ia ma loto mamalu sa mo e fa lo fa tuai le ni vaenga o le fa o wino le totua le se ufongo le tai fo a le amateina foi o ana porkalame le ni yaso ia fa se tatu lotu pe la va tu manga masani le ni o nanga ia ele mfai lava o no mato woloa e au noa mo le foi o le vi inga i le tua ia walo na lo fai le ni yaso ia ona mateina lo leo porkalame pe on fa ta oto a wale ni yaso ia o le vi inga o le tua o te pena tātou te vi ia i le tua i le tātou tapo inga tātou tapo i atu le tua i le nei vaenga o le aso. O le au te taina tātou se te talo, tātou i fo mo te talo i le tua. Neli ielo mātou tua pa iai. Mātou o antu lamba i le loto wha maulalo, mare mi ngāo i lumo o lau fio. Se i whailo pēr i lau fio, ma lau whaafonga anga sili. Le fia i o mātou loto le tamai. A wā ua pale i mātou ua pale lava. Wā e manuia whaiva sa whea ngai mau tangata i le nei aso atoa. A wā e tele i tau mamao mai mātou. A wā o le soifua pa ia leo lau fio le tamai. O le alofa lava. Ma le alofa silisili e se lava.
Wai whaia I mātou tangata, wai tuu ina mai I mātou le larorangi nei na I aolai. Ale mea moni lama e tele I tū la fwa I mai ia I mātou. Ui lava ina sese ese o mātou wala I le tele o taimi o la mātou wala le li. Pita ia le mawai ai lo wa lofa I lau whanau o tangata na e whaia. Le ala fo lea na e te pena ai le whaora tanga na ala mai lo walo Yesu Keriso. E le titi ai la le mātou whaafitai I a te oile te mai. A wao le fio mai o Keriso I le lalo langi nei. O wha mausali ina ma wha anto toa ina ai. Lo mātou wola ma le taunu unga o lo mātou wola le li e pe aoti I mātou. Ma whana ai I mātou a wawa e ta pena lo mātou no fuanga le li e I lo langi pa ia. O lo no fuanga me malu. E le mawhai ona o mātou pale ma o mātou au ia. Pea whaafifete ina o mātou loto ma o mātou le talia o onga lo walo Yesu na mafuai o na fio mai. O le mafuanga fo I lea o le tau lava I le maliu ma le oti. Malona to e tu manu malo le li e wa aleluia ai le au kerisiano uma. O e ufatutua masalamo. Ma mea Yesu Keriso maala e tau atuai le ola e whaamavau. Whaaftai le tamai. Le ngata I le whaorotanga le li e. A wae foa I mai foi a wa fionga pa ia. Whaaftai. O le ngata I foi lea a wae foa I mai lava malou wa ngang sa le li. Loto lotoi o mātou wola. A mātou vai le li e ma tau malu e lue la mātou whatutua. E ngā lue ina lava I mātou le musumusunga lo nganga pa ia. Ma o mātou fo ia tuai le lofa o la ufio. Whaaftai tamai. Whaaftai a wao na e taita ina o mātou wola I le ne yaso. Whaaftai lo whaasau ina I mātou mai me ma whaafatea tā mai e whaososo ina ai o mātou langona ma o mātou manatu. To I lalongo fie I mātou vai. E iti lo mātou whatuatua atu I lau fio. A le alofa o lau fio e ala le musu mai o lo wangangsa. Vi ia oel tamai. A wau mwhai e ono mātou whaafoe mea vai o le soifuanga nei. O tau manu malo ina ai mātou. Ai le ato toa wale manu malo ia I mātou le li e. Wao I mātou lava o tangata e ang sala. Mātou wha mauralo atu ai le li e. Alofa wha mangalo I mātou. Nene yaso wo mātou wa ia ata o le pongsa. Wo mawai atu le malama sa whenga iei ma whiau mga ruenga. Ia le I titi le nganga whaafitai. Ai alofa mai oe le tamai, pe ao mātou whengai ma le pongsa. Ina nei whaapongsa ina tuai ma o mātou loto le li. Ma o mātou whaangalo ina ai le lofa o lau fio ia I mātou le ni yaso. Ai mātou wanga atu e whaini mea le anga ma mese se te le fia sila ma e talia ina. Le li e. Fisoasoani mai oe ina ni vai I mātou. Oe u whanonoa I le ni yaso na o le malanga whai pea le marimu le oti. Whamawhana e oe lo mātou tamai. Mawhutaina e lau anganga pa ia le li e au nanga nei o le amataina.
Vali lea lava e mātou au. A le tatalo lava i ato oi. O mea whainga luenga le tamai. Fōa i maia. Whatontonu e oe o mātou langona ma manatu. Maia pēa lo file mō le atua. Tō mādi ai i mātou au whiangai mau au nanga. O ai se o lau whanau o mawhatia i avenga mamafa i le nei aso. Ia wha mawhanwhana ma ia e lawe ina. E loa nganga pa ia le li ia. Ia le nāla mātou tatalo ma leo lenga. Wala tupe ia Yesu lo mātou oli i ma lo mātou whao. Mi ia i lau fiol to mai nei o le whaamau. Amen.
whawhilo ima whatanga whātu pa ia o le atu. Ma futa mai fo i le amatanga o le tautua al si whonga le tai o whau i le nei aso o le aso a fua, aso valu o le nei masina o November. E whawhilo i atua ila le anganga whālo alu, tā lofa lava o pa ia o le tātua tunu i ona tā whatoru te teli, pa ia whale kalisia, o pa ia whale atunuu, ia te nane foi o pa ia whale malo. Ia le manatu pe mātou te tā ua pe le o fo ia isa mātou tau, ia e le to e whao popoina pe ave se ai ma malu o uma o na ta oto, o na whapea leo sa mātou tala, ia mautua tuia, ma tō maua tuia o tō sā ma whainga, whalo poru tutofi o la tātou o tunuu, ia i tūla toa ma tūla tā, tūla tī foi o la tātou, no fo pule ma tu mua te nane fo tam matua ma la wa to o la tu fatu ai nga tausi lea ia fa pena fo i pa ia fa le kalisia ia ma tu te fa fe lo ia tu ile nga fa lo ia tu u malava o no tofi le tua mo tu fa le tua ai ngo sali vi so se fatu fa taulanga te nane fo pa ia fa le malo ia whatalo whātul si whango le tae whau i lana tautua masani mō loutou pa ia. Ia e alo mai o tātou porkalame whole nei o le sa awhi le whai oa i le au unanga si whango le tae whau i o autou o una masani o so i fwoina matui la epa le nei o la tautua ina loutou pa ia i le ni whai tula ia se ia se teime wha mai ai nai. Ia e te nane foi o paanga ma o mai pa i o le atunu o mafta mai lungo Facebook Live. E te nane foi o le app ma le YouTube. I o lo auto mahua mai ai la mātou tautua. Mātou te whawhelo i atu le pa ia ma le mau lungo o le au mafuta i le neipo talofa lapa. Alo fua i lau o maua i lo tau soifon manuia i te nane foi o auto pale mai fe au mga luenga pe on fitai tunga i ai le nei aso. Ele manatu ia lo fa wina pea faiva ma tofi ia tunu o lo tu mawai pea le mala malama o le la ia pe o lo tatu tunu i Samoa o New Zealand ma Australia ia manisi tunu ia wai le tutusa aso le tutusa taimi ia pe ona fai ai tatu ele tua ma lo tatu lo langi o tatu no foi ia o sa matu fa felo ile na ia mautua tuia ia tu sam fainga ia tu maula vai o le fa bau ia tatu le peselea fa no tele se fa felo il se fango le tai fo mo no tu ia ile ne ia so ia le os fu mo fitu minute e te ai nei le lima ile ne ia tunu ma le ne ia ai o Long Beach California o lo matu tu ina tu lo tu ia smela fa fongo Sila ilama tosiva ewina eselona fainga telepati pesona nanati ai mualava ile siva salfai Sila ia itanga le tine le vaela ala fa amane ene eta fiti solo tene so awalangane ie toi ofo ia ufainga efe olo Olo atama etene solo Pei o selupe ole aolo
Teine manai tama ole kunia lava. Wama e ulo wano me ai lau sasa. Ase e mali e mai o tino e pavai so se tanga. Mole au mai mo ai le pia fai maa. Tama wa momo e solo i le ai uli te i lava e tutuli. Fa'a solo na i e fa'ali le tata we fa'awi o na tuli. Talua pati pole manava popo le tua ma le fata fata. Fa'au muta vale solo i le palapala. Fonga matangofie o le sunga ia Iosefa lali Peteru faltua ia vini. Tau a fuafuanga fo'i o la fai pese lau i loa le puni ala vaa i nā ona po. Ia, e pe ona pepese atua i whawhi loa i ele tātou au mafuta i le nei aso. O le ua luas funu minute te ai nei le tūlai lima, ua pōngi sā le nei tūlangi. Ia ona ua sui fo'i le mātou taimi, i sa o ia, silo matua voi le pe i tau pū le isu vāni le whaafonga mai, o no tu pack, i o kākou le o koe, i o whai mele matua tātou le o kou tu pack, i o koe ki kua sia mako kaimi. Ia, o le nāla ua pōngi sā le futu ate le lima. Ia. Le pa i o le atunu o mafuta mai. Ia. Le whai titi a le nganga fia i loutou fia i loa i mai. O loutou mafuta mai. O tou saunuanga whaatalofa. I lau whaafia i loa i mai. O le whaamanu. Ia o le memoni a le mamai a ma ua o loutou tuaina loutou pa i le nei aso. Ia. A o la mātatalo la. Ia tuli loa ina fo i le anga le leima le alofa o le tua loutou pa ia. Ia una manu ia winga ese i le nei aso. Ia whaatalofa atu. Mato e whaafeiloa ia tu le nganga whaaloalo. Por kala masani le si ufonga le tae fau i le nei aso. Ia. Ona ua tāla, ua sui la la mātou taimi. O le taimi mua o tau mawhanawhana i mātou po sama. Ia o le tūlai fitu. I le taimi wha Pasifika i nei Long Beach, California i saute. Wa o mātou e la talata i le sami i o le tūlangi le o lo ta oto ai le vasa Pasifika. Le mātou te iai. Ia. E ta wala o taimi wha Pasifika. Ia. Sa masani la ona mātou wheiloa ima talitala noa atu mo le whionga ia vui sena whalama masina mua. I le tā o le tolu i Samoa. O le fitu le nai i mātou i nei. Lea la ua koutou paki le mea. I alo na winga la. O le tā o le ono i mātou. I o le mafuta mai ai le whionga ia vui mai Samoa. Ia moa mātou whataltan noanga masani. Ia wala foi ia tūlanga e o lo ta oto ai pea e la tātou whainga malo i Samoa. Wai pe fōlinga mai o lewa ta oto mai e taua tāta mai e ua toa le tai ma u fōlinga i malu ia le mea monia. Ia ele ase e senga ma upu fo i e manino lunga e vili lalo. O lona winga pi e tau manino mai lunga. O lalo lai mo kwa ngefua. E le oi longa lao na lango le lei le sea le tātou sā a wā upu whai o le tātou malo i nei vai tau. O le mafuanga le na. O le wha wau pēo ni whatalitan noanga. Ia, ni tūlala e ono. Ia, o na tu atu fo i lea so ta ilaina i le nei atunu. Ia, masa moa i le tātou malo e masani ai. Ia songa fua i le nei tūlangi. Ia, i le whionga ia vuise na wholawa e pe na iai por kalame ia son fua te tasi.
ia o telefou mai le tātou tunu i suia nei au nanga o Samoa te mai ta ia leilua a me Danielu. Ia mo a fo ini tala o lo tātou atunu i le nei vai tau. Ia wai masaloa ua a mata fo ona toe fono ma fa'afou malie ia mea tāpalolo lo tātou atunu. I le oli atu fo i le tāanga muli o le palolo i le nei tausanga. E iai le mau lea e pe ua te lea ina langona i le nei vai tau. E whaapea ua o upua nei, ua teva le ia, ua sola le ia. Ona ua whaatau e o tātou tangata le palolo. Whaina si au le lango ina o lea upu. Ia si au le lango ina. A wai li whaapea whakoa whaakau le kausanga lengi ako ngei po, le kausanga ngei palolo le marketi. E lei ua leva, masalo po ua ova ma le luas ful tausanga talo na whaile mea. Ia aina pau lava, o le tele o swinga o le tau, ua whaaleanga ina i fo i le ngata i whale, e le ngata o kasa o ona o lo a ngai ma ngoto atu le sami, ua mafuaio na whaale tonu ia amu, ia, a tonu o lisi le swinga. Ia e mai se fo o la o le tātua tunu usa fia nisi e whaaleanga ina, e ala le awa niukini, ia male whanaia. Ia ua alu, ia ua kaungu aku le isi fo i malama fau, ia whaunganka mo Clorox. E pila o nai vaengana, na amatai o na talepeina, ia mantua fo i o su enga saintisi le tātua tunu. Ia ma o ngā sami o le vasa Pasifika ia tu motu o lo taina il palolo. Iwa pe o le palolo e whanau mai, e ia amu e whanau mai il tama. Ia. E pe o tūlanga na, e le mai loa la wa tātou whaalongolongo atu i tala il te tele o le palolo i fiti, ia ma le atu Solomona, ia manisi atu motu o lo taina il palolo. Ia, e fou lau whaalongo atu ia ono li poti au o maua, e pe o fiti. E whai asi au tala fo i leanga sa whiwa i mei o au whawhiwhia maanga ia i nā tunu i teimio. Ia, ngoka ai ai lai le i palolo fiti. O lisia mako uo fo i Australia ina ua o ane Australia. Ia se iena palolo, e whai meo palolo mai fiti. Ia whai lawe nao kamanga o le onga. Ia, ai ele mai loa ua ta ua la tumotu ia. Ele mai loa po ia atonu o lae le leia ia le tausinga fo i mare puipuina o la tou o ngā sami ma ngā te whale. Fua le kekele ai o le mea. Ia o ka koula. Ia ka pua le wa au kia ia kia. Le la ua tau fafangu mai ma fafatu mai ia. E nai upu whaamvalo valo la. Ia ua pe ungi pelo wheka vavalo fo i lea ma fofongo tang te whape. Ua sola le ia onga ua whakau. Ia, ta ilo i sau fina ngalo ma sau manatu. Ai, e whaisia u le lango ino le vai. Nanga o le van whaatau palolo le atunu. Ke kele pe le ke kele. E whaakau palolo le market. Ia. O, le wo mau atu. Se o sole ia sep. Talo whalawa, lau fionga tolu ono. Whale tua. La le ia whaai tete. Malol soifua. After tele lava le fantasy mai. Ia ngā le tua i fuanga le ainga le ni vai aso. O Leonia, Malele, Orali, ia Ovesi, Lucia, Tapunu uanga vale, Puava ale fosio, o Hana matautia, ia talo falava, ia tamaita ia fia tau vau, fo a rosa mori au maseli, o Pepine Navy, ia Silulu Belton, Herman Kots,
malo fa'afetaitele lava i le fa'atasimai o tamaita'i a Lucia Tanupō Jerry fa'alogoū talofa lava Lina Lui excuse me Kelemete talofa ia o ana losa mafo'e Kelemete malo fa'afetaitele lava i le fa'atasimai o Gary fata tōlai ia fili malo ia ma le lautelega o lo tatou atunuu o mafuta mai e fa'atalofa atu ai le agaga fa'aloalo malo le soifua manuia malo fo'i le pale i fe'au ma tiutia o lenei aso o le ua 25 minute te'ai nei le itulailima ia se mai la le fa'afofoga tatou fo'i le isi pese lea ia e faifai mai alie mai ai na iau mo'omo'oga i lou loto i lenei aso po le a se mea e momo'o i ai se mea te fia taumafa i ai lenei aso po le mea e fia alu i se mea sa e fia alu i ai le fia lou to'olua ia fa'alekogo ia lea o lou guku lakoi ma fa'u'uso kakula le pese lea fa'amafolafola lelei ai ia koe sui foi leo le ngisi fika ke au fia wantira ia usi mara fa'afoga talimai so semana onga e fasaloto o e mai le polonga e afisi o e male fia i mea Rafatiana lolo tomoia esa oloto ai lo anganga fai seta
Semana omia, ilo wala malilo faapea maletino, kiatasine ala, wana o Yesu keriso. Tatano yateya malefa amaoni, na te iman, awale alofa moni, no loto moia, esa o loto ailo manganga. Se vai dare mata mo fio le pese na tai. Ya o lewa to e lusu mo 12 minuti talio. Leono I le wati le tatou whare si whasalalau. Ia o te mi fo i nai whei loa I atua I le tatou malo. O se wo fo I le nia o unanga. Pionga I le tama sa atuala. Mea bui se na whalama ma sina mua. Ia mo whatal tanuanga ma sani. Ia o le pese no tō whawhanga I. O te lei lopo o I leo whai pese le ua. Ia alena musu mai ia fianga fo il fai tono o lo engineer le ne fiafi o le high school a fai tua ia e pio ia le kau o kila kiki ia fakunga awai o le fati peo no to fa fonga mai o le fati na polonga ai le mafofau ma le finangalo le sunga le fai au o Iosefa lale Peteru la foi pese al punyalapa ale pese na fatu mo le talo le nala mai ai la foi pese le a onga le upu a mata o le tali fai se te talo o oe moa mo upuana o le pese na tusia il sunga le fiau ane pe wa e a foi po ani te unga foi le ia pi ai e tau ave le loto o le tangata o masani mai loa le fati ma le mena nga I le pese ia ka ko fa ai de ia se panga o le pese nga makai me po ala ni ta o la tu fatu ia ka wai I la ta fa longo le le original io ia ai atonu nga fo se fa ma fana pe ana batu se fa matalanga po ani me o tau fa ni nefu le ni vaenga o le aso ia te talo io le afo ila se tulanga ma le ale o yele fina ngalo o le tinai le ni temi na ua fa ia ko inga ia fa mu de ko ia fa ka so wala ko I se vaenga si ase ia ai tiltilo tultina ia pe ua o au ka fa me o fofonga le toina ia e le tau fa matala na mafua anga o fa penga ai kau fi kuria I solo o fofonga le toina io wa pe o le 4 wheel fo ngale alu luma ko ai solo muri ko
ia ma ke ia lo foi lo mo ai de ma ina te ia le o vai mai foi la tuina so le wo pe wo se puling ia kula ngo lo mo ko fa le fa ko ta tu lo la mo le pese le fa me tatalo o i ka fiola ia ke ia le pe ia la wa bela mai wa si mai le ulo le fa li fufi wa i lo lolo le pepe wa pe i niu le kama ia nga uma ali ale ka kala mai lo mar kama sos tomato oi e ale na ia fai mali lo waso a ua le singa fai la mu upua to ina yo no po ma vai e o umai la lo le watch io ia sina me o tau fa le tonu ia file mu le loto ua le vele se ma me mafa ia inga nge ke ia wa o waso nei i le alu o le fa mai le pisi vola ka mo ko ma o lunga ma me fa pena io kongia kwa le sumo e lai kai mai ia koe mai fo po le alis pa unga so ai le fa pe o le sumu ia nga o va me mo wai ai alis ke me ka wa yan fa kol yo le fa tolo ale na e wa ina fa ya nice yo ia oe to a mafuta mai le tatou porkalame le ni aso ia to fa felo ia to le nga fa alo tatou porkalame o sa fe le fai o i le ni aso o mana tua le upu foi le al tatou tunu Samoa o le atunu tofi ele o sa atunu taliola a le upu foi le na o a mata i le tautalanga a mata mai le si pese ta ua le puni la ba ele neva leva tele atu o lo fou a le upu na Samoa o le atunu tofi ele o se atunu taliola yo tatou mafofau e se taimi muli ane pe a mai a tatou porkalame pe on fa o mai le amatanga o le tatou mafutanga e anga e te taua na toi fo ia o tatou manatu ina i upu ia a wa tatou te matele tele e finau ma fosua nga i mea o le politiki ai awa na mai na i mea o le tatou mesina ia mai tatou upu o tatou aranga upu ma tatou mbuanga ngana ia no tatou a mai a foi leoni nai i ota mai le afiong pa ia le tua e tau fa paleni ai la ia o tatou manatu fevesi a i vale a o fa penau na le lautasi ai ia manatu foi malangona o lo tatou tunu uli ni taimi ia ona tu manga le politiki wa o ia i tu pulanga talavou o politiki uma upo tanoa io e fou le mea i lo tatou tunu ma o se ai fo i lea o le nei taimi i le malo tuta tasi o lo tatou tunu ina nei whapeane nisi manatu o le ase mea tāua o mawai i le nei whewese ai ngā o le maka ngā ma le vevesi ma whela wai upu ma lolosi ma ia tau an tātou sa ili po ani mea o ngā o lo iai io purana pe ona utaua Samoa o le atunu tofi ele o se atunu taliola pe lua vaenga o fe au te tele ai te tauna o tātou whasoa ia i upuna tofi taliola ai o loo a ngai uma ia fe au o upu ia e lua a ngai ia Samoa lo tātou atunu isi o tātou whalongolongo la i se pese e tau atangia mai e le fe au lea si mai lan whafu o Samoa
o le atunu tofi. E le o se atunu utaliola. Itafa ese ele ngalo le nuupele o utofi mai le atua sili sili ese Samoa leto ala lo ufa sino manga totongo tatupu maso solo aya a ole ngafa se ifa apo uli ulinga ile ainana Wow, Samoa mea tua o malama. Se ife silia tu isale vima o sita ulanga. No fo ilele fu male ie tala tala. Tangile atunu upelesa moa ua sele sele. Tangile atunu upele wapetia oe unefe. Tangile atunu upele fa na uato iele. Lea tua ia e. Alofa mai ma apepele. Samoa iso se tafa ia susu elefa amalama. Ia ta alili o se ava longo papa. Etali mai lea tua Iona lava Samoa etato ti umasala sala Tani lea tunu kele Samoa ua sele sele Tani lea tunu kele wapetia oe uneve Tani lea tunu kele fa na uato iele
fulu minu jona tale o le tulai ono, tale tulai ono o le tātou porkalame masani mo le whonga ia vui se na flama masina mua. Ia, o nisi fo i o vaenga au au na manino iai se malama i na ia au i nei fo. Samoa ele o se atunu u taliola. O le atunu tofi. Whawhelo i whatalo whātu nisi fo le atunu whatasi mai. Te mai ta ia tupou mo he ofo. Malo so i fo manuia tupou. Whawhtai le alo fo le tuole, maua tuolo, maurunga pēr lau ino le masina i a te ori te mai tai. Ua mai se unga fo i o tātu mala ma ne wheiloa. Ia whawhtai o le maua tuolo manuia, a whawhtai fo i le mafta mai por kalami al sa fil fai oa au nanga si ufonga le tai fo. Ia be fo ini si o mai ne au nanga le fionga le swafa. Onga ia pei tau ili o lo mafta mai Brisbane Australia ta lo falama ma lo so fo mnia hai chief. Ia ia mana tolo sol mnia fo lo ma amata fo o le nei mai yaso i si o tu langi. Ia o lo maua tu pe le mato matau i neu se sau na ia auto ia te tele i o te te i Melbourne masaloa o na o le mumuso o tangata e tui pea ia po le si foi mea ua o fianga lulue o le lava no fufale o le a ki le inga pepeki la puputa ia ma al tamau a inga le si autu o le fia o langona pe o tau saure me foi le o moko matitiva ia ai a tono alo ia se lao i le lumana i toi fo ia i le lau le lei ai pe an tan no atu le to ia se langona fa pe nai ta o le nei atu no e toi fa se lockdown ele o ia e pe falling mai sa ia nei company mamtanga luenga sa tau ia le manatu le nai e tu e seina ni tangata e fa le manatu e fai tui ia ai le anga e pe o le tele au atu no o le lalolangi o le mea le o le ia tau ia o kilo akula e mania le mele nai e ono ma wai se sala mo ma suil langona o le tangata o lo fa tu ulu i le tui ia manu le ngaluenga na lu le tui e pi fallinga mai o le tele le taimi o le alua i le mea o le whaamsinonga e pi ala o tale toi langona tua pisa tele mai le tūlanga lea ia o manatua ia la ku ia whapea o le upula o masani o manatua le muanga ngana fo le tupulanga i ona po mavai alua ia alua ko o tai fai alfa fa tu ulo le tu ia alua tua o tai ia o le mele na o le oi Amerika ai le o mapu ala le tau longolongo mapu le tau longolongo le anga ele fotasi fo i se lanu e pei fo e tele mai loa i Australia ma New Zealand ai o le nei atunu ia masalo ina nei ele fai sata research ai masalo ele ia se tangata o atunu uma o le lalolangi e leo i nei Amerika o ni o lantu tangata mai ai se sa tu tonu fa solo i Europa aluani Afrika o le Sami Keperiani o le Vasa Pasifika o le inei uma tonu Amerika ia o
o lo filo ai foi na manga i ga ko Samoa i le mele o le fai atu e fai le tuia e fai mai o ka konga fa e kalisia tel tonunga lana tapu inga ia e te file mu ata ita ka ke le fia fa fina wina lea mata upu tu pe ia i le mana o le nganga o le tua e fa tonu mali la ngona ia sa lo se mga ku fa pe ia no need to argue io e le anga ki nga ai po na te ile wa fa ingi foki nga u vangi al fa fonga ai ko ai pe do a tai ia ia la kwa tai o tātou ala ia usta ia tu la fono ma whātonunga. Ia tala whalau tele ala le pito i ele nā. Ia lona winga. Ua i tonu ia i tātou le loto wha mau lalo. E talia ai la puta inga. Ai wa pēr e sa o fo le whina mai la o li i whai mai le anga o le whailonga o le manu whi ai o lo i tonu o le vai la au. Ia mai o lo i ai ia le siama. Ia ua fuafuaina pe lua i le tolu tausaga matua le siama lenā. Ulu umai vaenga o tātou totonga. Ia ona tātou feoti lo lea. Ia. Ka kia ia po le ale sao ia mea. Aia whapea e tonu latou. Ia kako kapena penga. Whawhetai o lea ua whaalialia mai se kaimi kako ke oi. Tu uale nei lalo langi ngā foki ngā ulu ma. Ma sa iri ngā kofi me ie. Ia ole nā. Ia ai tātou tuli mata ia pēle lumanai. Po ani ala o le alofa o le atua. Mawai pēa ana whi au wha ma whanawhana. Ia whaaloto tele pē tātou. Ia mato malia i tātou. Awale whinau wale fua tātou ma. Whaatau ma te tau i whinau mai leo langolango ina fo i le vaenga. Pauare mea. Ia kako suskai pe kula fong. Ia. Awai ka kele i loa po le ka karangoa de ka haka ili kui. Tawala o na tau whaasosola i titi ese ia la ta i te taawale afi. Ia makalangoa iai. Awai pe o kamanga e whai o le mumusu e tui. Ia e mumusu e tuuni. Tari fofonga i o la tu fong. Ia, o le saula i o le whaua vangi, le whaafonga, pisi soro pe atalano. Ia ko whai keke ala i le kamaranga. Ka mo whaua pisi pe akarango mei, a lese masko ila. Ki tawalana, kau susui la i kiki solo muli o la kaika, ki soko ia maga, talano a ia, la ia ilu le nganga whai te fo ila ia tatau, ia, o le na. O tūlanga la o le upu le nā, le moangana po le nga upu fo el tātou tunu, o le la tātou mafofau ia. Le sau tono ia le pese. Io se le mātongo fie fo i o le fe au o lo a mai il sunga le fai fe au ma pese mai le au fai pese al punya lava. Tūlanga nā. O no mawhatianga na ia i o tātou tangata i tausanga o mamai. Le sa tori whaavi ai le whanau. Ia, e pe fōlinga mai wa ave ola o nai whanau i tali e sea. Io e. O le ase tūlanga o. E tātou te sa ili ai. Ia manatu lai le amatanga o le pese le whaiwhi au ma le punyalapa. E se le matanga o fio le fi. O le whafangu mai i tātou. O isi e pe e whaale anu i aini le whaafonga nisi e whape ua mao kua kele upo le o le kalamana ngai whao ngā mai aua le ngatai ina soe po awinga upu aua ele ni upu Spaniolo upu al tātou ngangana whailar fesiri whawenga ilo e sunga i ala le ai kakau le ilo e kakau a whai o tātou le ilo soe ia
tātou nei le tūlai no tātou fo le pesele ia o whātalitali e le whātasmai o le tātou uo e pe ona masani ai o le si fonga le taia fo ia son fuate tasi. Minuti te nei tūlai ono, ia, ua maua fo ni te no le ua so tailaina ma le tātou o e masani ai a so fo te tasi, ia, alo mai la mausi mai le whaafonga, ia, o nei o le a whaatino, ia, so taina fo i ma talitari noanga e pe o masani ai i le nei a so fua, i le nei a tū. So i fo manuia vui, ma lo lava le pale ma le fita fo i fea o le nei aso, ia, anga le leo le tua, ia, vivi i pea iai o na mau fo i nei lao lao, ia, tātou te wheiloa i ma mafuta, lau o whenga le nei aso. Talo whanau. Ke fa pe fo na o fa wheiloa i mwhatalo whatu i lau tō wha suafoina. Ia e whape foi le whatalofa i le whatonu o le wale si whaasalalau. Ia e pei o na tātou mafute le nei aso. Whape foi ona o whatalo whatu le pa ia mawalunga o le tātou tunu ui o le tūlanga whalupe. E le ngata o le motu i sasae. Ia e pei o na tātou iai. Ia wasua ma le vai whanua fōma i tūlangi sa o le masale au mua ma le launi o le sae lua. Ia fatui ma wa autoto tama le manu tele ia pe fo ia le fale fu ia toto le fale ula mal pa oele le manu tele ia fa pe fo na o fatalo fatu ile lo malo o tatu tunu i Samoa ia wale pa ia o tama o le tama mo na ainga fa pe fo ia ainga mala tu tama tena de lu songa ya tu mompule tu au mala tau ai ngai tai mal to ol fua ya ai fa pe fo ia o fa talo fa tuai ile pa ia mawulunga o le au fainga lo tofia le tua i fa ta fai tau langa fia o va pe on fa no no manuai ile au mal po wa se manuia o sa mo mo tangata fa talo fa tuai i te mam tina ma tu o lo fa pe fo ona tu pel mul panga maula mul la fiti pol fala ia wala la tu tapo inga i faiva mtiute le ngata ilea ia o le talo ho i le au mal po wasa mo ia le tupulanga o tama mteini ia o lo va peona fifia fo i fa fo mai e tatu maftanga i le va yaso ma le va yaso mai so paanga masani o lau to wale si fa sa lau mai lo tatu tunu i samo nei fa talo fo mo fo fatu le nga fa lo talo fa lava Malo fa ftai sa no foi mal tano fa feiloai ia ele pa ia o lo tātou tunu o lo fita fa fonga i le tātou whelo inga fo ile ne yaso ia ai ola se tau ile atunu ile ne yaso bui malanga palo malo fa te su foi na ia o pule lo fa le ri o manuia lava e paolo tau paolo e fonte o sul malo si le la
angiangi malia le savili mai i saute i sae ia nga ia tu i sifo tulanga le nai pe ona ia le tau tantu tunu nei ia sifi fo yo le wa mata fo yo ni tau sau le tau le fo le sabi bili ona le poseli lo le wa o tatu fo le taimi le nei o le vai tau male masina le nei e toe asia ile palolo mo ia ilona taimi mulmuli nei fo tau sang atu no vai nga yo papela bona sulu matau paulo mai ia taimi fo ie to uva solo ia nai matatimu pe ona ia fo ia so ta to timu te mo na fo kama fo fa pole tangata savari wala ia na fa na tinati lo le alu nga il fal ia wa se mapsanga ia le nga fa lo su foi fa ftai o le usui le taimi ai matou tasi le tula le o to tu i tua ia o lo na winga malama ua la lata i le afo le fitu i le tai au ia e fato au fōringa malama mai e ngotolo la e le i tāle lima ia i matou ia sa masani ono tātou whelua i le tūlai fitu ia i matou o le tolu o le whain ia le lau o tātou whelua i le ono ia o winga nā o le ia o le fo lau a matau na fo mai le malulu ia i matau e le mai tau o le wita ia o se fa mani nonga fo le o le swinga fo ia i matau i le nei tunu o matau no foi ia mo le sila fui ia ai malo fa tai atu ia tonu la o tulanga le leifo ia o le sui ingon tau la to pa le ala o mai tau atu le o tatu tolu i tula le o mal fai tula le o tatu tolu i tula mo e o tatu ia o se tulanga le e la le tu pole la pe o leva le fiaf ia tu never po ia te uto walo no ia tal fitu ia mato ia o tana se fulu ia te uto lo no winga na la mai tulanga paling skweli ale me pe on fai mai tamai ile ngang io o tonu le finangalo mal sa unanga voi le tulanga ia tatu anga iai ni se foi o vai ngai au na tatu fela fo iai ia ina ia manino masolonga le malama au tatu tangata ia malipa ia o le atunu ia lo ai tau malele ni ia so ia tena ne foi pa fai o fa fonga ai ni si o lo via foi ni o nanga i tonu lo tatu o tunu ia fa fonga mai ia ni so taimi o le ase tūlanga vui o lo ia ta penanga o rallies al ta banga fa upfai ia ai o le a foi se aso e muta ai le i mona ta pena lo le mo finga palo te le lua ono e pe on ta o toi le aso o wa fa mo palo mo le nga fa lo ma lo fa te ya tu su foina o le tūlanga o iai i el fa mo o lo le lei ta penanga mani le mfai no fai atu e le lei pe afai o lai le lei ai o ta penanga la malato o lo le lei ma o lo matango fie me uma mai ta watu foi i le tūlanga e pe o na iai ia finangalo fofola mai o le tunu ia i le taimi ma le taimi e mai se o le tu malo ma le fioanga i le to ai taunu iai o le tato road show se vai ngala vai langona ai le fa ngai tia moli ai fo le fa malo ma le fa tai i le committee ai mai se fo i o le fionga le te fono o le vai nga fa fai po le ai ngol fa tu le tu sa mo tasi le fionga fo i ala au le mali toa le o te po la te va smeta wa pe o ia le balea ia o lo o tai matali wa le fa mo wa e ma tu fo i ale le ia te ta ia o no winga ia o le lei fo ia na fola le tulanga pe o na iai ale le la na fola tu fala ma matango fie le fola nga fala e mauti no fo e fia ia le tunu o matangata e tau fetuli mai ia e ta oto i lunga o fala ia pe afai le lei ma matango fie lo na forsang mali ela o moli mawatu
i le lelei ato to le tapenanga e le me ufa le tonu ulanga fo i pe ona iai le mai tau atu i le toe li liwi na o finangalo to tele sa pe fo ona le mautonu le tulanga i pe ona iai ona o le malosi o le tau fa leanga o lo fo i le si tu ya e pe na o ina ti fo ia o le na mua le fa mo o le HRPP i e fenga mo fo i le HRPP anga i sanga nga fa ya masanga nga le usonga ya ai te mulmuli tato ya mua tato ya na la te mulmuli la to pela o vaenga ia o mai ta wina mare tutoa ia le tuetula i mai o le mautonu i tangata ai wa bela ia vaenga ia ma wala e mawai le fa mala manga le lei ia ai ele lei fo ia le tulanga pe ono pe ana ufa yatu e mane fo ala scalia atu le epa mala HRPP ya ya tele tau fa leanga o telefoni na le bisi lo fa le tunu wanga i le fatutua i le tua sa mo tasi ma tele ina ia mato le lifa le tulanga o to fama e ai matulanga o ngala ya ole tu tunu ia fenga lai e ai le sui o le fio anga o malie ale HRPP oi ia o lai tapua ia fo ia la to e lango ile nei sui o le sui fo isa fili ele le sunga ya se yuli o ia le sa fa pe ona manu malo le finga palo ta la tele le tu lai mai ai e wal ile un palo ta e manu malo le malie tu lu le malie ia pe ta i tu la ia el ta i o le HRPP ma sa nova pe ia o wanga o mauloro ka vika a mosai o suia ka woloale o le HRPP ia o se vaenga langona i fa no na o le ngata e fasi ala pula mata ia o se vaenga fo e manatu fo i le fa e te tele fa o lo ata weina le to fa i le matua ia fa mausidi atodu ya nga e to e furisa e fo lana to fa wa afai o ia ba to hoi pe anta tu tano al telo tai o le upu amana ia e ese ta u el tatu tu ma le tatu wanga nu man mari ia ai afai le amana ia ya lo na winga ya e ono o mailani silangona malua ngi ai ia le to fa ma fa tuta uilea ya na no fa ila tu fa pena e fa fonga mai o tatu tu ai mai se fo ila to ya o e o lango ile HRPP ya ai a fa fonga mai ila to ya ia tu ai nga fo la sanga e momoli mai se la fo ina i nisi o fio anga o lai ai o la tu sui wa fili mole a fo i mole tanga ti a samo ia ele tau nga malia ia tu inga fainga fa pe lo no winga e va me fo ia ko fa pe nga o se i fo ila lo kusi mal ko fia la ngo inga HRPP la to ia ila nga fa lo a so fo fa me sa fa talanga ina i tau fa mala mai vai nga fa stai e moni le ia e te i fo ila fa longo i tulanga pe ona e sa no le na ia le upule on wana o nganta e fasi a pula mata ia talo fa ile na fu tamali ia tulanga ia e o le naua wa e fofola le vaenga ia tonu e a nga foi e le tupu fua me fa pepe o le pesi le kalisia ia ia wa ona to e fu sa ia ile to fa mali mo e fo il finangalo le fo tamali e tatou te whailoa i le vai aso na vai nei vui. O loo i lunga o le ala o tau ma le sui. O le fasti o loo ta mo e mai nai le palota lea i le tumalo le na i ta ua nei ma sau no i ai. Si whai asau sau noanga vui i lau mātau. Wai pe o le me te i aina ma wha longo atu i le nāso. O na pisa i le manino le le nisi o le afio anga a me pe alu fa longo pe le atu
Ono se vaenga na asi amaya sau nganga toe fa manino atili ai le vaenga po la se se tali mai a tangata ina ua utou ulu faleina o lātou lawa ma maota ma manino mai ai le o le ai momo le suila. Malova tai atu mo le whakisili o le upumonia ia o le tāua ia o le whatinonga ma le awala lea na fuafuaina ona o ina matua whamautuina ai fina ngalo to tele. Na matua whamautuina ai fina ngalo to tele. I le moni ma le whamaoni o whalongo o le sui o le ainga o le whatutua i le tua sa mo o tasi. Wa o le pumoni aia e pe ona mai fina ana whapea e le watu le toe tatau atu lea ma whamaoni ai. Ai mo ia o lai kilo i meo Facebook. Ia ai ele o ye le ato to fo yo la to fo me la to yo ne fo me Facebook em faanga kango ia les ia fa longo la to ma ni stangata tu wa e ia le ata tu tonu ma ona o wata na fa pe wata ta pu mo tu langa ba ia ai pita wa vela le suatu o le sui ma mali watu fa longo ma vaenga na matua fa mautuina ai le tau ia pea no uta ua wele le si ainga le na matu tau no ia e to se fulu mo tupu e palota ia na matua tuturu ati na le ainga mo aila na upu o le nuu fo ile nei o malie o le nuu e su e malo ma sa ili malo Mali. O malie wa o matou fa pe nei a foi lo lai le alu fa longo ia lona winga e tu salava pe fai mai HRPP ia fa mausili e o ai palota e fa mausili ona e mana na o lava malie ia nofo pele no fo ai tolo malie ia o ngisi la io me kokia ile malama ia ile au fai por kiki ia ile malama ia au fai por kiki so e pe ana fai atu volele e mafai ona la fia mai nga fa pe nei ia tunu i fafo moi e mafai ona la fia vai fa pe nei ia tunu i fafo le e fa pe ai e kasiale sui kasile kasi sui o i kasi sui o le tauna lua ni sui o ai se ivanga na o faulo ma se tu la fono e fa pe ai pia ona o tau so vai nga le nei fa pe ai ile mafai e nu mafio anga ona la tu to endosinga se sui fatu ala endosa ola vai vai fa fai pe ona fai e tu no fa sa wei loi tu ma tu la fono e le mafai ona lua ni sui tau va o se vai fa fai compulsory fa tu la fono ina ia ona fa pero le utatu atonu tau sanga ma tatu minoi e fa tu langa le vai nga le vai ina ia o tua i le tūlanga le lei. Ia e pe ona iai. Lea la ua au mai iai le fina ngalo to tele o le fio anga. Me sirin ka ua ia lako, le ua lako wha mauku inga ngei. O wha longo o le sui al wha tutua le tua. O la toue, ma kwa lango lango al wha tutua le tua sa mo kutas. Ai ana le alu le sui o mali al wha tutua le tua sa mo kutas. O le afula. E le paloka la lako le sui al wha tutua le tua sa mo kutas. E palo tala tu ni tali tonunga fa malie ia tali tonunga fa malie e paloka inga ia ngofo pe le kofi fai pule kongo malie ia o ka ko fa longola ia le meole ia se senga o blo por kiki fa ke mo kalasi mal ke por kiki fa langa no fa le atu ia ilanga fa lo malo fa ftai o le o mani no au fa la le vaenga ia mo le tu le nga fa ftai ona o le nau ta inga na fa malo sia ai o tau ia se ia sia ia fo o le fio anga ia le la ua ma fana fo langona ina ua e sa noa manino lava i le tūlanga o lau tau filo inga pe ona iaile la songa fua o mawai atu aso lua ia tau o le ina maua le wha longo atu a mātou i le road show na ngā i sanganga
o le mantua po o tuali po o na sa ia stamale na o le tu malo na tu la iani failana e pe o meno ta fia mai le launga le to ina na ma ona manatu na folai i luma o to fatasi o le lea i o se vai le tau le awala i uta le ala whaalama i alisa. Lea sa ofo mai e iale to ina na i lona whanua e le ngata e kolosi e la wala ai vili e le vai. Sa wha ia vui ai wa levana ona wha pena na nu utaula lata ane i le tauranga. A wha pele mawani vai ala i pata. Sala ina na wha pena ona e wha pea ua whaisi mamau. Ia inisi langona, manisi manatu. A le ai ala langa tu le epa male JPP tau talanga lua. Se ama se fina ngalo la o fianga le tūlanga lea. E le leina ua e langa iai ma le mata upu lea. O lo o iai ia se vaenga o lea o lo ofisiringia nei teimile nei. Wa e lua se fulu miliona tala Amerika na tuina mai i le malo a Amerika e fausi ai le awala e wha lava mai i oi i nuu a. Sawa le tau mai i le unmuenga. Tau mai le ala wha lava le unmuenga. Ia. Dei malo tonu o le enga tele wa e masani ai. A o. Lua se fulu miliona Amerika. A tatu titilo iai po o le fa se fulu ma le 5 miliona Samoa. Po le ono se fulu miliona Samoa. O le melantu. Na le sua le awala. La woto e ai he vaho. Al fa moe le awala le na. Ina i oso le vai. Fa faingo fia i le au ngā lulue le vai ngole vai ona anga i e fatino ngā luenga matulanga o le avenga o le vai anga i fio anga te tas. Ia, mani. O mai te bine nei. E na ole awala na sua. E toi watu nai tama fai ngā luenga o le ofisa o le vai pe afa i ni vai nga e toi atu toi sasa atu le toi sasa le awala le na sua. Ia. O le voila te fa moe o te fisiringia kon karate le na la na fa na manu malo ile tau sinio ngale tenda le. Ia. O te sa o te fisiri ai. Ina ia au mai sa o la tu fa mtalanga. Po o le ale me nga fa o nga i le ongo 10 miliona le na mai Amerika 10 miliona Amerika. Awai 10 miliona mole awala 20 miliona mo vai lona winga e fase 10 miliona Amerika. So we are looking at about 100 million Samoan tala. Mo le la we visi tonu pen fai mai sto ina le. Ya mai visi ya voi la tulang. O le melena le na tupu. E sa no atu le pa fa mai vai nga luenga o nga luenga. Ia. Nga luenga fa kalpelo nga fai. Taua ina vali mai ia fofonga o le tunu e pe ie vali fo ie kalo ai la ie se mena fai ai le se mena fa ka ui o le facility le o le kanga la ai la alu uma e kupele ale le fa ka ui ngal mele awa ina tonu ala tau na fa la vai ia ofe ia pe ona ia mo fa la tonu nga ofe ia awa ia le vai tau mafa mo fio anga nei pe on tau e pela na fa siri mai po le ala se me o le ua tu lai mai o ya o salala ina ofo mai e tangata o lato ele mo lato fanua ona ua desperate tangata ile ile tulanga o le me ile te tau ona fia le fai pule e ti e lana ta vale mana ia fia le fai pule i lona totongi te le fia le ming ska fia longa ainga fia le fai nga malo ai le fia le ai fa no tangata o le tunu awa o se fai nga malo tala pelo o se fai nga malo le fa maoni
Mari. Se te nga malo tau ole. Ma upu mole sa fai ile atu. Ia le mena tu. E pela no tu fa fonga i pe na ia umai. Ia le talana. Wa nga fo ila lo visiri mai vaenga le. Le wa ufa le o ina to ile vaenga le ne. O le lava sa o sa fai malia ia sia u suenga. Ko fe wa lu ia. Le ga le ripoti le o uma na umai ya tau. E 2 milionga awala. Ai 2 milionga awal suamai. So we are looking at about 100 million samontala. Ai pela no po yatu. Ole awala ngasua ai o mar gaming ele ka ai ko aku ngai kama ko sasa isa pelu kulo watu fa fo bele tu. Ia le awala o ela ko ka vale pe fa fa le ko mai se me ngai kunga. Ole suamai ia le gang fa lo so foi. Aton po tali ela ofisi di pele. Fa ftai mo tua manino le malo. Ya le la tu atu ya. Tu le pa voi. Taro fa vui. Malo so. Ia malo le fola manuia. O le roadshow. Mole. O le matua mea fou atu tono Samoa. Mana tatu atu. Sa feo lolo la le taimi au le whaia le paro te tele na to tasi ale vaenga na le fafo. Au le taimi nei. O le ua lua vaenga i ua ofa atasi tua i o e wha malamaina. O atu le si vaenga whai mai e o e wha malamalama fo i le lato pito la au. Tasi la lea fesiri o lepe tele na to ave o le daylight saving. Si na o lea sa o wharongo longo le minister fia ngai mali vaenga lea. E iai ale vaenga o tu la fono e mawhaina whaatanu unia au noa ma lea foi. Ma le tarano ina. Am whainu tarano mun. Ai mawhai lava o na sui e la tou le whainga o le mea. Au lea la pi o le aver fe au le itua i tu malo ia. Ua fia pupule ia le malo fou, ma le sui o le taimi e au noa, ma le whaatari si ave i tutonu o le fono tele, ia po le whaatarano ina i tūranga whapea. La se fina ngalo ui le vaenga lea. Tu le pa fai o vaenga sa tango fia ma o lo i tutonu o manifesto. You don't need the approval of the House to do it. Good. Alan avatu al mele na manu malo mai ai ona o mea ia o approve tangata palo. Manai. An paila o aina faia le tala le na. Ia o le tala la vui faia i miskal nga. Awal terpelo. Awal fafia poko. A fai ke le malamalama i mea ngai ke sa fai ai, bolevanga e sa fai ai ke le malamalama i ai. Ia o taulona e wha mawai oi mai alu ko ai ngai fai sau fe au kau. Leanga o mea ia na mention i kongo le manifesto. O le toe whafo ina o le taimi. Ilona taimi te tau. So ia sila fia le lei ala ele minister lea pe a fai I mean ele former minister lea. E once e abatu le ala le fai ai e tapena ai mene i o meu e ta o le HRPP o ngavakau ke le fika ua lau ngi ngavakau ai o le ta ua ia o manu lauchi. Ia. Ka ue pe la ko yo le ngavakau ai ta ua mana ia le fa o nga pe o le upu la to ia taun fa o nga le si tu o meu manu lauchi. Manu lauchi e fa pe ona fa le ai. O me lai tono le manu lauti al va tu ele tu sa mo o tasi ia sir fiela al mingskalea ele ni tinga ele fainga malo se approval al parliament iai Mani. le la u man approve mai e tangata o le tunu se vanga na o se me fo ele I ave na tu I tonu o le manifesto po o manu lauti a se vaenga pa pu fai e ao la ona to e o I tonu e to e tala noaina ma au mai ele fatananga ale parliament e tusa o ilato o suita o loa o lato I tu malo I tono le mota o le tino ia o le kali mangingo le atu le pa patu fatsi Whaftai vui, o le whewha I o vaenga lua o le whatuatua le tua Samoa ia o le HRPP I tu malo I e fitu mo le tapena ina o whainga palota. Whatu au mai ale tua o le malo fou mai fasito uta tu lou le whioanga.
Ma nei ia upu tātou whaalongo iai. E o ai se toi sili. I nu mera mua le whai ngā malo, a nu mera lua le vahenga whao whai. Ma nei ia upu. E le i longa na mai le tua o le ai fotua i atu ia le ta pipi. Sui a tore tonu. Same from the same people. Na ule ta ua wafa o datu. A o tangata na whaia tala i o i le malo fōu. O tangata fo i en toi whaia le tala, ua sui le tala. Whasi to'o, a whai na ngā le lei le malo, ua so o le wila, so o a wala, so o whea lai whaia le tatu palota. Nā se whina ngalo le vaenga hamonmoni. O tangata malafonga e ave i le vaenga, ma ave i le vaenga. Pe o lea ua mata watu e matoni fafu. E tura i mai ai se matua le wha maoni o tangata. I to tonu o i tu malo ma fioanga. Tasi ia winga luku o le tilo i marfa lalo lava. Amon mon. Bui po maua la ofisini. O lena motu leanga mai ala ofisini. Na lenga te fa pupa pea tasi ia vaenga ia le langona tulo. Ai manatu le ua maua tua le nganga o ofisini. Ia tonu o e fasino ia le vaenga le anga ia le au pepe to le fofa fisi. Ia. Wai na naina. Maria. You don't have to hide. Lenga o mea o la ua uma ngalu kua. So ele moli ais kanga ka ua le ngoa, you know. O no winga o le saunanga o tele i mata matai. Lenga o te mira le e fai lako fa la wilo fasto o le fai fa la wilo i a fo ia fenga. Ya te ula lato. A fai o se saunanga le ato le fofa fisi. Ia fa pe fo ia le sunga la pe tele. Ia po ai ono fo. Ai lava na momolia le. Ia. Ele ia le pelo tata la wale tala fiso. Ai a pelongia lo el tangata ia le tua. Depending on where his heart is and where his heart was. Wai el tangata fo le na tongia le upu na lia ia tua. A ese mela ia le fatu. Ia. E whainga tala o na tātou i loa le nā vaenga pēla fo na ufaya. Langa wau na ufaya le tala le nei. Na ufaya le tala le nei ele mwhaio na u alofia. Ina ua utala noa ma whatalofa ma uwa ai tutoa ia to le fofa fisi ma matala noa ma whai ela utala. Na uwa ai e mo ia whamai ai si e a fo i. Na e no uwa ai ile genuine o lana whamtalanga. Pela na ufa yatu. A fai ua. Leanga o le tunu ule nei o tātou. O le tunu o le mole. Ele mawalunga ya Samoa le amio tonu o le tua. Moni le nā tau tino i lumo le silafanga Iova. E mawalunga ya Samoa le tūlanga o le teu ruma fale ona o le vā whialoloa. Lal nau te whaiso oile upu le nei masani ai e tangata i lau mawhalongo ia te au. Awane i mawalunga le mawhaloloa i lo le amio tonu o le tua. A ia mawalunga pe le amio kongu o le tua. Pela ona o la uinga la whamatalanga. A whai lava la ua saunoa ia to le fofa fisi po o le au pepe leisi po ai ono whichever of the two but o le ute loa na esa no mai loa ia o le ala ute loa ia o le kasi a mau kingo ko le fo fisi a faina sa noa ia nei loa le leia consequences o mo kanga ki pelo ngia le tua langa e tautala i le upu ina ia fatosina i tangata a ia tautala la male afo i male faaloalo i le tua
Alanga le pelo se si le tua. Pena foi atu depending on where his heart was. Leanga ole tu malanga nu watato pean o foi atu. E mawalunga ya Samoa melo le va fero lo. Ai mawalalo le ame kongu. A o foi laina pe se fulu langi si foi o malanga yo aku. E si u mal se fulu le na. O fainga na fatato. Leanga ele mafai ile tali tonunga o Samoa ele mafai ona e tali a aina stangata. Mani. Ala si le fanga Yehova po fe kongu al me yai faku ola wuri ia. Ole sili lana leanga. Ke ruma fale le langona. Ai pelongi ai le kua. Mo ia. Tara la tusi. E pa u kongwa le samala i le ulu al fao. E tato te le popole la iai. Awa akala pelo al ko lua le por ko kolu le. E kali la le kua ia la ko. Ai le tangata. Ya. Ole tali atu le nama se so sohani le na ile mafatianga o lau sunga ele. Fa kongo le wale si fasa la lau. Ele lei me fa pea. Ele lei me fa pea. E va veio o mai le ko sa le ku nga ho awli. Ma va venga va ku se io va ku yo e. Fai la ko fa msingonga ba ku ele ku le ku unga il me ka nga ver ka kai Malo. Sengil kiriar ka kamat. I o te ai tena fa viu le fa laulo pi family si vanga o fa laulo family si vanga ele se fa laulo family si vanga o le road show family si vanga ele se road show le la e lau lunga le fa longo sa mo le fai fa pe o fa ingoa po fa ingoa ia isi tangata ingoa le tarfengai le lau fa ingoa tu la epa ia la uli o King Pelo ai o mi malava le fa fonfonga tu le atu nu sala lau solo so se tala lava sa noa ia le sa fai mapale mi o le atu nu ele ia la si pepelo o le se va ai le atu nu de vanga le o ai tonu tangata le tala pelo I mei ana telele fatu tal pelo tu le pa manu wale van talia tu le pa le vala au ina ia faise live debate ia wa ina ma wai ia e ma wal tal pelo le Malo. piano foi atu holele le mafu anga e do foi ma fa ingola au li ingona ona olai ta ia la do fe lolo fie me e mon fe lolo se stanga to falna ala auli ale mali to o ia lea na faua atole melene e yete to ngo tu le o ia le sa faua ko le menge kalepe ai langa fa ko la lo ia wow ole me ia ona manino ye tu le Auli was just was just a weapon. just the two Just an instrument. Lauli o se wana o se me fai ngā luenga. Na whaau ngā ina e le tua e whaato I lalo ai. Ia le whaamawalunga le sa ia teia. Nena na whaia I le atunu. O tato waila I le mole. Mole tanga e sao a upo tusia. Mole tanga ta whaawalunga whaamawalunga. Au kako wainga iei. E umalasanga kalaku ngofolo I lalo le lima muaulu to read the body language. Read his body language. Wa peia wa tatou wa ai I le mamoe wa taʻitaʻina e sele mamalo na fulufulu. Wa nofo a wa pei o le vali. Le nofo atou matau ia I le body language le tamalo ina na ona whaoso al ka maloa ku'ulo I langa I anga. Yang kama ia. Patu o ai usau ke ngofo fa pea.
no fono fale fa pele lima le mua ulu ata tu vai le pori lango chon kamalo o pea o tala mo ela tu feitua mafua isia e mafua ona o le tangata ua nei loa lele wo o mai le taimi e faalia o mai ele tuana pe pelo ia sa fia sa because on a faival mele o pepelo le la o tau su ese isi unga ia langa pepelo because la o la auli o le tangata lea e sili o na ita iai ona o le fai inga o langa ngofo inga malanga fai nga malo le la u mana o loa e vali ai la auli ia i yana mio ia e pe ole tala le tau tali tuaia le fafsir me fo ela o fionga fato ia o te lo la fafsir muri vui ia le asa wa ai fa perfect o le asa protection i le palo tale e fia ni nei numera o lo wa le lava wa mai e la foi vaenga o itu malo e fitu o itu malo lato tinganta um fai atu itu malo sa mo le ni tu malo ai foi o le tapi pfm o itu malo lato le foi la o tapu me fitu ai mau lato le asa u sila ai ai no na te le atu nu o fe o mafuli ai ia loto ma fofong o tangata i fenga paroto momone tulepa Chamo. ele al seala o protection le na vatu Yeah. ile fanga solo ai ile afa sa protecting a firm ale lima ai ul fanga solo ai male mai tau ile tulang ai pe ona ai now I have changed my protection and my protection now is a firm 6 with fast Mani. firm 6 with fast o tau malue pea le isi tasi ai alfa naunga ia o atu i le aso o le palota ua see mai i le faatutua o le tua sa mo tasi Mani. so ia ai ile ia se si ole tu le pama sonatali ile ulpo ua tali mai i la u lu ile na ave pela te talia ala talia no lo le te to ai ale la talia ia ona le toi mai mau ale so kai mi wai mo lo la ia le ile kusa ma ko por kiki sa o kala ai fo ia a jali sa fai i silo uso se man oit ile kusa lu ko por kiki mavui ska mai sa mo ale ka fa ofio fielo por kiki mkuila epa a vui ke le kon kinge kala ngo foi ke le akulang por kiki ongol ma fu anga voi le te milen mato pe ile makul lunch ala ela te le lo la u suwa ia mi ska fa fo fa le ma ia umane u fiu su e a u le ai so you know le winga le fa mtala ati tele ni fatu ke kele loko a voi pe ke le loko lenga kongi kwal mem kongi ku ma au lape e loka u pe au sawa ia o tali na me fatali mai ai no sawa mala utala fai ai tu le epa o ke expecting ale como singo leo ma leo ile ma lele and pa wale la utala le fai atu la usunga tu le epa lai records walanga o ko kala me lungol o le teimia o te tu vai i Samoa o le teimi fo na e amata ilona e fai tawina le leto e tu lai mai o le HPP menga ka ko loko langa lai fa ko inga ele tua o kele vale ai ala ingo fo ya ku sa o mengi mo fo ya ku mala u ile ave ala wa afa pe sau ai sa o la u lo pumongia ile ko fa longo sa mo le o kele ko kalango impor kiki o kele ko fia sau ka va in fai pule and I will just wash my hands from politics complete kaput full stop ai ang fa pela ke kelengi lalo se mangu mai kali mai le mele fa pe mai loa vui
Bring it on, we'll take you on. Mm. Yang ke kelengi lo ko fa belabe. E pe ano foi atu. Fa fiang os ngo fai lenga kala fisiri mai le media ya ka bui. E ko mau alo per ko ngunga le ko kula mai le chapi. I have never changed what I said. E ko lo ko nga like la ngonga inga fa ko mai le ku. Mari. Wala fa yai. Ale. Le kula mai la uli malato uma. Fa au la i ol mele. Ele taua, ele taua. Ai taua. Le tunu. Tai. Malo. Ale u. Ye pelo le winga le fam talanga voi le. So le ol kamalo ol kwa shift vi pelo. Yo, ngumel kasir pelo ol kamalo. Ngumel luai shift ko inga msesi lo mkua msesi kangaka. Longa fiku ai ia sakan. Se vai mamau la lor fa kula ngal me sakan ni ngumel kasir kamalo. Ye jangan fa lo. Ya, whaftai mui wa umatu of sili. Malo whaftai. Ya. O le la ufu. Anga ia tu le miliona foi lea vui. Le ai. O le wa amata ona whanga solo ma whatino ia. Fuafuanga e pe ona whata oto mai man blautia le. Vai whawhai. O le foi la sa manino a le tali a mata tu la epa malalanto vaenga. E pepelo. E le ai se lua, se miliona. E le o. E le mawhai na tupu le mea. Le wa mata na whatino ia vaenga a mata o le wha moe moe lea. A le whape wa mata ona tau sui mai ai le tali lea. Alo iei la le isi vala le e to tonu o le suinga lea. E pi e tangia mai a mise lena na sau noa iei le sui tai o le vaenga whai lea. E whape wa wha le manino e ese le tala la au ale mali atua. Ese le tala le minista le ona tonu le la namtanga luenga le fito i tonu iei le whatinongo le melea. E pei la ua whaale i longa le le iai po ngā wheta o toi le talitonu o tangata o le atunu. O le mafuanga la o la ofisili vui. A mai a sau fisoasoani a lai sau nuanga. Pei ia ia se vaenga ia tangi ai lau whaafonga o le nā fo i te loto toia i nā i le vaenga whaupwhai. Pei ia ni vaenga o lo tau ese ai mea o lo se mea o lo ki liva e la audio le maletoa ia tenane foi se vaenga o lo sau noa ia i le fionga le minsta o fitu tonu ia le wha moe lea mo le whaanga yo ina o le poloketi. Marengang whaaloana. Ano fa te atu su foin. Ta wal mele o le mal malama po kiki. Mane. A fain sau no le li minsta ilan sau no nga sau no le minsta tonu palmeni. But ia mana tua mai fo ie e lau to faso fo ina mai se fo io fa fonga mai o tatu tunu. Le sa uta ua. Mea ele mafai ona tau pasi ina o mea kawanga. Pawal mena al fai loa alu. E malo si atu le manifesto. Na ilo le tala al minsta. Mane. E malo si atu le manifesto po o manu lauti. Po le whatautonga o le manu lauti. Na ilo o le tala al minsta. E mawhai ona se le mawhauwhau o le minsta. Ai le mawhai ona se le manifesto whatatia. Le anga o le manifesto lea. Ianga whatemokarasi. O ie peisi iai ma whaavai ai le palota tangata lau tele. Mari. Tusa o folanga ma le tusi pa ia whata oto lea. Ale vaenga whaupufai e whaka oko mai i luma ma fola mai luma ina ia malama sila sa moa iai. E le mawhai ei lau nga kalapelo se vaenga whaupufai. Because it is in record.
Fai se le sauna nga le minista ona olona lava tele tonunga to tas. Ai afete na ila le minista male tusi o le ola lea fofola mai le vai fa ngal tusi o le ola a kia i le minista malona fina ngala. Tutusa le mal fata tianga a faule le tula fono ai fete na i mal fa vai e kia i le kula fongo ai fa ngal fa mai. So o le vaenga le na. Wa le mela vale le te tonu le au mai kuile epa mal vaenga la ko vaenga ka au mai ai. They are all fools. They are all trying to mislead the public. They are all trying to mislead the voters. They are all trying to mislead the country, the nation, and the people of Samoa. Mani. E ngalo ya lato. E malo siatu le tusi o le ola. Ka ko fa ngoi o kusi o le ola. Lenga o le record le na fatatia mai. E malo sila le na. E fisili e tangata no to fai mai o le mele fa pe la mo ko suye o le fo mal miska. Ele e sui le miska anga i kusi o le ola. Ai a fai fa o ngal va enga le ona u lo ai le. They are all amateurs politicians. They are not professional politicians. They are amateurs. Yeah. Mai. Nalil nai lang ang falot. Mai lo va tai. Ono le tatai mi vui. Atonu fo yo awani va wi ai fo fuanga fo yo lo fa moi ai la o fionga fo ia le i mai ai tu la o le ni yaso. Ai nisi vaenga ele i au ai se manatu fo yo le ni o nanga ini fisili. Ya ai e te fia sa no ia. Ya mole silo fia le tatu. No. Ya malanga fa ralo ile ni vaenga o le tatu filo inga. After yet to fo ina. Update fo ile fionga le fatonu mo le amanoa. E manatu paulava ole langona masani lava ole tuina tu pele nganga talo il tatu tunu uina ia lava pele on sai malam pali ia to pele tai ia no foi atu ia il fa fomero tatu tunu o tatu te ita pe a la ume tuila e pa malana vaenga ngasu malanga sa me fa semea e tatu langona il fifia awa o meia la to te la umaia e mi milo ele tua le anga ele o le amio tonu le na vatu ele situ e mi milo ele tua o ila to na fa fonga iai o le pumonia e milo ele tua wa langa o tatu Samoa e ele langona le na a fisi fo inista ngata to fa mai kelo ko e suia la pa loka o ngolo wa lofa pa o lo wa lofa ang sang fa leanga mai ai le aso lungo le kio fa gale fa leanga ala tali le situ tali ai loto maulalo maleanga balu ya fa ila elanga ele ka kelo uma ele ole finangalo le tua fa maulu ya made al finangalo le tua ia mau e tangata uma le nganga o le loto maulalo pe ona ia au mai alo natali o Yesu ke so le la ka ko ia te se tatu fa longo foi la le ile mole mai le la sa ai o ina o le ala ma le awala na o fa te oto ele tua mo itato a faila o Yesu Samoa e to anga ile lotu ai na tele la ngona ina mei o le sifala nga Samoa la kalpelo lu mo le tua ya tala pelo la na le lotu tala pelo la mo ini tala pelo la na bebu e talo ile tua wa la kwa ma apiri mai lungo apa ai o le tangata e moni ma atoto na si so tato we e atoto ala winga la famtala tato o ina tato titilo fia ile me moni ma le me famau afa yo mai le chapipina le fa leanga ata to ola e fisili ya onga ale keriso le sa fa pe ona au mai le ka ko ke muli e fai kau e mo ka ko ala langa ya so uma le se me o fa pe mai e
a fesili atu ia Iesu se mea e tali Iesu e le tali e faaleanga ai tali Iesu i se awala ina ia iloa e tangata se se mele faile mo se mo kusiu. He will never, Jesus Christ will never directly say e pepelo mele faile vaenga la e se mele faile vaenga la ai tali a Iesu i le awala ina ia faingofia ia le tangata ona ia talia ina na sila fia le Iesu o leva na ola ai tangata i Iuteia i le olanga lesa avatu ele ofreceu le upu ya lato. So he will answer it in a very nice marvel way in a vapeo na langona el tangata. Tato fia la. Pe a o mai pe ku le pa mal vaenga. E fai. A fai e foi o na te fa fonga mai ai masani na alu ia fo i meo yo o fa la wilo ale ya fo bo si auto ta o fa la wilo ta o fa leanga. I fa leanga ya le HPP o e fa. Fai ai se le lava nga fa leanga ko fai ni si fa leanga wa tu atu ole na o ta oto mai ai ia le fa manu ina ma le fia e fa ula ina ia le tua ia fia me male ainga o fa tutua ile tua sa mo otas ile moni male ato to le tua ya o le nganga le na ai mai taimi wa mai ta watu o le ua tatu anga i mai le si ui o pai wino le tatu por kalam ye mo le toale nganga o fa tele su fuina o e o le fa tai muanga o le por kalam ai fa pe fo i fa fonga mai le fa tonu o le au nanga si fonga o tai fo av tai ono le mato wa no lo mo pe fa so atu ai ia e tu sai o vai nga me o tupu le tatu tunu ina ia nofo manino ma nofo sile fia el tatu tunu ia il fina unga le fai ele au porkiki ia te fai tatu le au le porkiki ma le au le kaudia el porkiki ia fa mala matu ia mor sile fia ila to ia fai foi la sa tu fa fonga mai ele lava ia se fa mala mai na ma le lava fo ile lo fa mala mai ia so tu maru tu ena o paula ko yo to mai ma le lo mo fo ile tu ile nei vai ai fai foi la ua ia se upu ma se tala o se tanga ma se ngana ua ava peona so polangi ai lo tatu va fenga ia sa moa ia o te asu atu maru puenga ma o te talo atu na ia fa foi mai pea se vai ma se fale tonu ia ta ia sa unuanga mali sani au lava ne io ia o tatu va no foi ia lo fa mai le tua il to fa le tunu to fa le tua ia il to fa sa ili ma to fa ta fu mau e fa peona avele ma pale o tatu tunu ai auto sa ili nga malo ia tunu lo ia ali va ngalo lo to o no se vai venga ia pele ola male malos ia fa peona tali e tuai ia pe avala au mai le wale si fa se lo la ia ma fa so ai me uma lava ia ile nga fa alo o te mo le tuai le aftai mal fa malo no fa no ino lo tu te mitatu te mafutai ma le wale si fa se lo la to no masani le nei ui senga fulava masina mo mai lo tatu tu no isamo nei ia aftai mo lo wa no ile nga fa alo o le tanoa i lau fionga le tama sa tuala sa unuanga mali ma le matangofia o le foua longo longo e fonga anga le tatu atunu o e o lo o whaonga ina fo ile nei au unanga e whai maulatou pa anga ile nei aso ia le la ua matangofia fo ia tatu whilo inga ile nei aso ia te nane fo i o le matangofia o vaenga uma e peona e whapula ia i tūlanga e peona ia le tātou whilo inga ile nei aso e moli atoe le nganga whaftai e le titi foi le nganga whaftai o le whatonu ma o mātou tangata e te nane o le unanga le nei ala leo ia ona o lo o mai pea lo whinangalo e te amana ia ai se manatu atu ma se whatala ula le nei au unanga mo tātou whilo inga i mai aso taitasi aso lua ia tau Samoa ia ala songa fua i nei atunu o lo mātou ngā lulu e atu ai e walo tātou atunu o Samoa
I lana fita whaafonga i so se aso, mo le tuelanga whaaftai. Ia, ele tau wha olo maau le whinangalo vui, mātango fie po le alava se vaenga e mai e au saunuanga, ia e longo mali e lava ma longo sa ia e lo tātua tunu ma tali tonuina le moni le lei o mea ua e fofola ma saunua iai e tusa fo i o nai sili fo ina tu inatu pa malulu atu fo pe a fai e tau vale vale e wha fongaanga ia ma sangia sa ma fesili atu ia ona ua paulava o sa ili ngā se fonga le tae fo ma le malolosi o lo iai nei au ona vai ia e au ngā vale lava i tūlanga o vaenga umai pe ona e wha manino. A mai le tua se lau, se malama o mua tātou to e fisilo wha iai. Ai wha au pēr le tua na wha manuianga tului atu. E lau soi fuanga lue, ma soi fua tau tua. E le ngato a inga o le vaenga wha upwhai au le kalesia. Ia e pe ona e au to ba ama e liliu atua i lo tātou atunu i le nei foi taime o lau soi fua. Ia, ma fau o tino ma le nganga e whata mau ainga uma e lea tua i mea uma e pule alofa i fōa i atu i lau fionga. Alo lo fatu si whonga le tae o fōwui, tātou tue whita pa i fō i le vai aso o mua a le taimi nei, ia, so i fō i nam tu le epa, alo lo wha mo oe, so i fō i mai manuia. So i fō. Ia, o le ua mai a tu fō i le maenga o le tātou porkalame i le nei e fiafi. So I decided to start selling. Te nei tu lai fitu. Ia, se mai lan whaafonga o le tātou pesele nei i tu vai fō i ma, vai fō i o le tātou porkalame man maftanga i le nei aso se mai whaafonga. Le saolo tonga po vero yai le o langa sa musu wai wa o mai ai po le a ele ma fuanga wata le so fuanga le atunu Tangi Maya Tai Usio Tamalo Chalinga Fear Falo So si Ufofonga Say Mapuai Vai Awa ete fateme ba ai mama le lau chile olo o tau fatso alota la wele ele sil tau fear samor Au tamatha ne iso Ola e wala wilo Waso ale la lo la mia to A si fa il leveto aile mo Male miti e patro amor Masina ia e teu le mea atoa Ama fau ia soano inaitua Wamava atu le tau mawhainga pila ea
lava singanu le filinga male alfa ia Samoa ne ipolonga va alofa va ole suafa oh yeah Sitaonga fia Samoa oh tamafa ne isonoa oh la wala wilo so I let out niato ako sifa ilavato ailemo malemiti le patro mo masina ia iteu lembea atoa Sitaonga fia Samoa au tamafa ne isonoa ula wala wilo so ele niato ako sifa ilavato ailemo malemiti le patro mo masina ia iteu lembea atoa masina ia iteu lembea atoa whawhiwhianga matangofia le li o Richard Spark. Ia, ma le pesele nā ua ia toi whonga ina fo ma usu ina le nei vai tau. Ia, awana fo il whaana whangofia ina o tau whina ngalo. Ia, le nei vai ngā o le aso a whenga e mwhi au mga luenga. Le nei fo i tūlangi, ia, wa tā pena fo i taimi o whainga malolonga. Ia, ona o le ua a tonu o mai ani whainga lotu. Ia pe a whai o whaingi loku. Ia, tari ngā sua i le afi mani tau mawhatanga. Ia wā o le ua te alifitu i minu te valu. Ioi, ia ai o tono se teimi o mua i no tō whaafonga mai le i tātou tala mai lo tātou o tunu. Ia pe a no tō whaafonga mai i le whataltanuanga mana whionga ia vui. Ia, o nisi o tūlanga e silio na matau tia e pe o na maua i le nei vai tau. Ona e pe ua fo ua. Whawhango tangi au fo i ale ala langa mai a tūla e pa malana vaenga. E tau talanga luenga. Tau talanga luenga. Ale ana manino i le teimi na ua talia e uru fale te tono ala mau ta fono, ua mae ana whaatau tō, ia mau se ei fo i o lātou no foa usu fono i tū malo tai tasi o atunu. I le tū maota o lo se ei le tū e ngai ale whainga malo o tū lai mai le temile. Na manino i sau noanga fo i a whaipule o le tū ngai. E le tai a
o atu ni ngā luenga whaaola ale whainga malo ua lua se fulu mau no tupu tau sanga talu na tūlai mai le foe ma le taitainga o le malo. I mea mana o mia e le tangata soifua i lona soifuanga i temi uma, aso uma, masina uma, tausanga uma. Se ia o lama ina tōla na manawa i le pule whaitalia le tua. Ene o iei whaamanuianga. O a whaamanuianga ia. O le vai. Vai la vale me tāua. Ia muri mai la manisi me pe o le moli. A wale. Le teime tau tō ai tau nu o ai le ase singa le pōli uli no o mai anga luenga o le aso. O whea la o i ngā luenga o lo o mi mita mai e nei ma tau langi nei. Le wha pe tau talanga luenga. Le fo ilana maninoa la ofisili no tau whaafonga mai ai. Ona o na fo isa au tau whaafonga ai, ma ua fo ila whaalongo. Ma fuai ona ofisili. E winga ile awala ngā lue ma se awala le leia le na fo fia o peo na ofisili o ule manatua le leipo o tuari. Ia o le vila o le ufa manatu mai e songa fo ia tula epa. Ia. Fatasi e la marivai. Ia o ta fia ua a vea fo ima fianga o le fionga ia vui ua fisilingi e tonu le vaenga. Ia o no la ua mai sa o ala e le fionga ia vui. Fas full miliona. Na wha mea lofa tu le tunu une nei. Tunu une o Amerika. E lua ta e lua full miliona na maua leo le fas full. Ese awala e fa soa il fas full miliona le. Mua o le awala. Lua o le whata o tonga o le vai. E alu I tua I. E fioanga na ua li liu iuta le tele o fioanga. Ia se wha utala. O tō wha whangara le wha amtala ngāvu. Mātanga o fia le na awala o lona winga. E pito mai tai le awala fau le na sa fuafua. Ai pito iuta le awala le aluan le iuta ialisa. E matanga o fia le fuafuanga na wha tino e ta oto ma ta loto ai tutonu ina le na awala. Ina ia whaingo fia e on wha ta oto mai ia laina o paipa. Ia awa o le ta ua e luatu I tua I nuu. O nuu ia o ina I taula lata I ta whaingata I le mea lensa I le whare pui pui. Na luatu role I tua maota o le fioanga o tua mua, a whare ula, a luatu I ai malie, wha solo atu ina I sanganga le usonga, I tu malona. Ia na tau role le awal whalava le luatu iuta I lul moenga, se anga ia tu anga I le enga tele ma le ili. Matango fiel fofanga, pe ana mio tonu, ma whaile mea tonu, ma alo lofa I whatino, I le a mio tonu o le tua, ia. Fuafuanga o ngā ruenga wale le linga o le tunu. Pe lau no tu whafonga tu. Sau nuanga le fionga ia vui. A whatino I tupe Samoa le na fast full milion na tala Amerika. Ia. Taila lata il se lau milion na tala Samoa. Po le overfo. Ele lo pofeo iei. A watu tama o le ofisa o le vai. Ia lato ngā luenga, ia. O lona winga e alu I le taimi atoa I le salalo ina o le vau. Ia mala au o toi tutupu. Ia tau wha au fiofia tua la tu ta vale whai ngalu. Ia. O le mesili lao na tāua. O le ua tātou o tau wha whonga ma mātou wha longolongo. Ia o o masani fo I le fionga ia vui. E leo se tangata e la ina na upu. O se tamali e muli tai me sa unoa iai. Mai tino mai ani me manatu iai le fionga ia vui. O lona wingala I o le amatua I sa ili ma e le fionga ia vui.
po ai le kon kalate no fatino ina ngā luenga le sua ina o la ua. Ion tatou maua fo i leo se maninonga po la se tūlanga o tali mai ai ia fesili o la fesili ngia e le fionga au. Manino fo i le ia tatou stay me mua mua. A le tūlanga e pe ua mafua e ona utala noa pe iai. O le upuale tau tala ngā luenga. Eo e. Ia. Whaia nea ia e lau tau fua ngai meise. E wha pitoa i tū malo e fitu ia o le a to e fo i e whaile whainga palota. O le wala aua ma le tua lalo. Ia tonua o na whaile filfilinga. Ia, se mari whawhanga tātou pese le amaya. Ia o no tō whawhanga i le i tala mai lo tātou tunu i Samoa. Me va la vida, me va la gente, la equidad ya. Me va la fiesta, la mano clara, me va el cantar, me va el color, si es natural. Me va. Me van amigos de tal caminos, me va. Soñar contigo, hacer caminos para cantar. Me va el amor de verdad. Now my friends, let me sing. We can hear the music play. Dance with me and once again, oh my love, be my friend. Me va la vida, me va la gente, la equidad ya. Me va la fiesta, la mano clara, me va el cantar, me va el color, si es natural. Me va. Me van amigos en tal caminos, me va. Soñar contigo, hacer caminos para cantar. Me va el amor de verdad. Everywhere, every way, we can hear the music play. Dance with me, and once again, oh my love, be my friend. My friends, let me say, we can hear the music play. Dance with me, and once again, know my love, be my friend. Me va la vida, me va la gente, la vida ya. Me va la vista, la mano clara, me va el cantar, me va el color, si es natural. Me va. Me va amigos en tal caminos, me va. Soñar contigo, hacer caminos para cantar. Me va el amor de verdad. Me va la vida, me va la gente, la equidad ya. Me va la vista, la mano grande, me va el cantar. O le sunga le li pese Mexico Samoa, a fionga ia whanana Jerome Gray. Me pe on whawhiwhia atu mo lo tōpa ia
le nei vaenga o le aso. Toi whawhiloa im whatalo whātu i le pa ia whai o le atunu o mafta mai. Ia te utou whata māua mai da ua unanga si whonga le tai whautalo whatalo whalapa. Ia usi mai whawhonga o tātou tala nei mai lo tātou atunu. Fatala fatu le si fonga o le tai au fau mana ta mua le nei fo i tula. E iei le tangata wa maliu. E iei le ainga e le o wha amaliaina. O mātua o lo momoe pea i loi mata o le wha noa. Ona o le maliu fasio le atali i atu au wha savalu o vaitele. O le wha lavelave tau ta avale le ana tupu le po le asulus fulu o aperila lua o lua tasi. Ma maliu aitu au i ta faala. Wai lima o leo le te leo suenga na lato faya. E o mai nei, o lo talia fo ili tau nuunga o suenga whapitoa faya e ali isaina, na malanga mai e pe o na ta ua komsina langolango. O le tau nuunga o le na suenga asaina, whapena avatu le ofisa o le loia sili. E o mai nei, e le ifa ailoa whaalawa i tele mai alava. E le o momoe ai mātua ma ainga o tu au. Ai o le whaamanatu pea i tangata whewa i le awala tele, male mga ala na masa ailo na toto i vai tele, i te ufunga la au o lo tau wai. O le ipale mai le whainga malo a le vang whaupwhai le fas, po le whaatua i le atua samo o watasi, o le lato sini au tu lava o le whaamua mua o tangata. Peitai, o se tasi leo mata upu na ta ua le tau ainga o tu au, ua maliu le tangata, e ta tau na ave i le whaamua mua al malo o le fas, i le saa ilia o le whaamsinonga tonu. O le tangata ua maliu, o tu au whaasavalu, na ta ua le suikumsina o leo mfalpuipui, a ua paulongo i tino, e le o mawhai o na whaia ni moli anga talu e le ai ni moli mau tutu ua iai. E o mai nei wai lima o leo whaamtalanga malava o le taavale na maasalomia, o tangata na fufulua, o le tangata na toe valia le pito i luma, o le fale whai taavale na whai iai, ma isi mau whaamtalanga, ai o lo whaapea mai leo, e le lava na moli mau. O le tangia wea le ainga e ana le atalii, ia whaia le amiotonu, mai o lo tatalo fo i mo se tangata e alofa matautala i le mea na tupu. Tala toe tuliloa o le awanoa ai o le nofoa mo le isi komesina o le pulenga o tangata whainga ruenga le malo, le Public Service Commission po le PSRC. Ua o se whaamanuianga tu whaasolo lea mo se tasi alo lea tunu e talo sanga mai a maua lea tofinga. E le ngata ina o le tutongi tele, e sili se la wafeta la le tausanga, ai o le alo i ai o le na te maua lea sitanga o le soifuanga lue alu iluma. O le awanoa lea sanga lue a ile sunga awe lua e nari mo se taimi. Sao no ile fiongal pale mia fia me na o mimta afa. O le amatanga o le tausanga le nei, na umai le taimi o awe lua le tofinga komesina o le pisasi. Ai na talo sanga ia ile malo o talua i e whaau au pea se ia umane e whiuta na inga. Peitai. Ile fitu masina talu o na umal palo ta tele o tula i mai ile malo fau. Mafato afa amawai alo i ailoa lea fo i au auna. Mai le no fo o komsina al pisasi. Il felo inga le fiongal pale mia fia me na o mimatu stala na ia wha ailo ai. Le talia e le kapeneta o le wha amawaenga. E ui, ina sa ngia mua ilunga wala wha asalalau. Ai o le tulanga alo i epe o na ia sao noa, lea o le avatu o se tusi wha amawae. Mai ia wha afta iai le au aunanga al tau wha awe lua, ai o se tasi o loa tau sanga o tau tua i le malo. Wa mai lava folfola nga le fai ngā malo fau o le fast po le whaatua i le atua sama o tasi le tele o swinga i wha mama avenga i o tātou tangata. O le isi leo wha mama avenga na te talo i ai le tunu. O whaatau nui nai nei le masina le nei o Novema e pe on whaatu nui nai le kapeneta le amata iloa o na toi wha amautu whainga wha avaya le malo e tu uiti ai le tau o le tise i le 20% e au fiai vaenga umo le tunu umtangata lau tele. Sao no le fiongal palmia fia me na o mimta a fo stasio manulauti sa tau ave mai ele fas a o loma palota o le whaititi a lea o le tau o nise o nanga e pe o le tise o le suavai ma isi tutongi sa wha pena o na tau ave lalo o nanga SS. O le tau o le tise le upa uai le 20% e fso soani tangata uma e pe o na ia sao noa. O le whaiungal kapeneta ia whaatino le masina le nei o Novema le tau ua whai ua ele malo. Wa moli mawina i nei le taitai o le malo, le fiongal pale mia fia me na o mimita a fafua ali mai, o le ngā lulu e whaatasi o tangata i
i le taua o whai ai nei whaasanga i whaamai o le COVID. Ua te le lava le tāua o le ngā rurue whaatasi o tā ngā ruenga o se fuamaroruina ma le tā ngā ruenga o aonga. E le ngata mō pūlenga o aonga ai whaatasi ai ma mātua ina ia mwhai o na whaatau nuku ia le tātou o kalame nei. O le whai unga o Novema, o le masina nei, o le o tātou Samaria ia le aso 5 o le nei masina. Al whai unga o le masina nei e umai lea o ngā o tātou tui ia mo tangata mātua. Ma o le si. Peta i e ui o se ngā ruenga whai whaatasi. E talu mai le whai unga o le vai aso talu ai. Ele ia o se fitu se 10% tangata o le tātua tunuu wa umo na whai o la tau tui ta ilua. A tātou ausia le iwa 15% o se pasene tāua lea ma le tei mo o mia mo le puipuia o tātou. O lo moli mawina se vaenga wa umatui mo mua an whaatalitali ai lava lea talu o nisi whaapea mai sa matuati ngā ina lava i le tui mo mua. O nisi wa whaalongo i whaalawi loa fo mai popoto lalangi tua pāta tua o le tui. Ae ua tue te talo mai fo i le whiongan pālmia mo le whaau ngā ai lea o le awanoa e whai ai tui pui pui. Na o lea e tātusanga atua i pēr i le mamalu o le tunu. Mo i lātou o lo whanga soroteo lātou tui lona lua mo le kisengo tangata mātua. Ia rofa ma tau tuana, penao na whao ngā, ia au lango o rofa penao na wha ta ate atu i le tunu. Whawhai mo fia ai, ia whai o tātou tui. Ele ngata ina tālu sanga mai te ita ile malo mo tangata mātutua e wha uma o lātou tui pui pui ai. O le mana onga fo i leo le malo ia wha asopolia le pasene o whanau sulu fitu tu sanga le mātutua i le vaila au wha apitoa mo lātou le pi whaisa. O le tui mo le au talamo, o le o tātou au sia le sifuru fitu wafe, a ono se rau i sukasi. O le mā o le 2.5 wafe i le 2.5 wafe. Le whainu mera le fua mo le au talamo le a tātou sifuru. Le whionga palmia fia me Naomi mata a whailwhailo inga matu se tala talwai nei. Si whongal tai au fau, manuia nei aso, whapoponga o tātou watamua le aso a tai au. Ia, o lewa luos fulu marifitu minute te ainele tūna fitu. Ia maua manino fo i lau tō whaafongaanga. Ia, tātou tala mai Samoa e pe ona whonga ina mai i le sui o le siu whonga le tai fau o le Samoa ne whionga ia le lua ame Tanielu. Ia, mō le ne yaso i le tautua whaawau ma le au unanga a wālau whaafongaanga. Maro sila fia foi i mea o lo tutupu i lo tātua tunu o i le nei yaso e tenane foi o le amatanga o le nei vai yaso. Ia, o le tātou porkalame o le safia fai oe pe o nau taltala noa atua i le amatanga. Ia, o le asi wha mai atuana i maenga ia, ia on tātou toi foi lo le iai. Tātou pesele nei. Ia, on o tō whaafonga mai le tātou whaalinga whaapisinisi. Yesu le fa'aola no tato wali I fetu fepula fina sulu iai a omoe o ia ilunga vau vau dai fo ai manu
Lulena valogia na la leta mape ua faalia ele faale tonu olona fia fia ola utata lo ali Yesu ina fio maia mafuta pea ia fa amanuia le fanau atoa olo usoi fua olo uolalea olo usoi fua olo uolalea olo usoi fua olo Sumia farfatu enari. Ya mustasi foi on fafianga fa Krismasi. Me pe on taina tomorrow to fafonga. Ole a aile o Long Beach. Ele mama tele atu mai mato. Olo yele au nanga le na le a rupius a tuna Canceria Market. O Sierra Mexico. No forma le tamaitai Samoa. O le teine mai le fioanga tamaitai mai Paraudi. O le suafa o le tamaitai o fau le leisi wau. Ia o si au nanga le na e tasi o loo tu mau pea la mātou mafutanga e o mai le so. So ni malo se wa nai pili tutongi fo i o le nei fale walesi. Ia, ola na au nanga la lo tau tua ai le tātua tunu e usi mai la i el fafo. Omi te tonu lau olu au baile te se nei mai mau afifi mau le tama baile lau ulu nei ma tala tala le lau fai fa pito te tonu bai ma sai pa pe o se pomo le la mai lo au le tama se fa ala nga pisia ngi so le nga leo Sofia aile le maua talo fai o le alo manatu ne nei tai ka ki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia mai share ka male i o le matu a inga se lau apo po e whai e le uparu sami. Ia leo ka ku nye ia tunu. Ia. Ki kau sila fia se whale mo i. O le na fona to fala avo tu au peti sila fia le whale le au Rupert Juniors Market. Le lunga Long Beach. Ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi te latu o san le au Rupert Junior Market. E tatonu o le ai o Long Beach le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o lima o lo o mawai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau, e wha maria ina lo fina ngaro malo loto pe ai e a fio atu matana atu au ili El Rupio's Junior Market, ili ai o Long Beach, pe valau de telefoni o de lima o lua, lua fa fitu, tasi iwa, valu, El Rupio's Junior Market. Sam. Ya. Ke lo oe. E mana ia fo i le vaenga le o tau tua le Rupio. E Taylor vaenga ia. Oi sole.
o asa whanau, o whai puiponga, kia o vanga uma whapena. Oi. Fai umala vai lato. E o iai le latu tautua, mena e mana i e furi tautua le vanga le, e iai fui la ma le pua vela e te whaatonu e fui nā le kamahoro, le saistu. Oi, sole. E te vabe whaatonu iai ma la au e numera le iai. E whaina latu ta pena na uma le vanga le na. Uina e whaatonu nei, o areo lato e whaavela le pua lato oi piki mai. Io e nā le pauar, me te whai o le wala au iai, whaatonu, ia matau ila so te mana miai. Fe tau ila, o lana o lesa, film fono mato ainga, e fia fai fo ni sua tai. Ia fai uma, e le mauala i si vaenga no i e tonga. Na o le pua vela lapa. Pua vela. Vaenga o le saistu, e lo tamate tele fo i. Man, leia. E maua lani pepa keke fo i e whao ngai le. Maua uma. A matau dia fo o le taimini o le coronavirus. Ia ua tele i na ngao whakafude. Ai le ulia te toe rotu lesi te mi ua toe. Toe maua fo. Ia e. Maua tanga leisa. Maua uma lava me whakena. Man, leia la. Nona winga la waru lai o. La wala au lai. E se telefoni wala au. Ia e. Nai e telefoni. E te wala au i e telefoni nai. Ma whaai noa iai. O le telefoni le sa e au maia. O le lima ono lua whawhitu tasi wawaru waru. Ia nga. Numero na. Le au Rippers Junior Market le lato au nanga e whaamari e nai o lo finangalo i le pua vela o le size 2 bala au nei ia Rupen lima ono lua whawhitu tasi iwa valu le address po le tuatusi o le lima lua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California iwa o valu o lima El Rippers Junior Market i Long Beach. Ia lena o le unanga lena le Arupio sa Junior Canceria Market fitua so le vai aso mai le asonga fua e te tala i le malu le tae au asonga fua i le aso lulu le malu le tae au e te puni i le iwa i le pō o le aso tofi e tau le aso sa o le malu le tae au ta ata puni i le se furu lua i le tae au le isi aso e lo le tae au la ua oso le la wa o le awa uli le melena ia o le tae au e ami le po ia o mana tua mai aso na aso tofi i le sa malu le tae au e le se fulu lua e am aso ngafua i le aso lulu malu i le tae au ia e tapunia i le iwa PM i le po ia o lo ia i fu i tonu ina au unanga ia pe afai o fia lafu sau tupe New Zealand le viko Western Union ia lua ta la fast full mo le fitu sene ia o tele ilo ele sau sele poti le ne yaso ape o le te manatua o le rating la le tupe il vai aso mai ia o le money transfer tasi tala Amerika lua ta la fast full mo le ono sene Samoa e mawai ia o tulanga na o le o nanga pe afai o fia lafu sau tupe ia ma fia mo sau palu sami ia po o se manu foi o le lafu ma e ona fa laloina po fa velaina ia mo ainga fo ia ainga ta mo fatanga e kalisia ia lavan to inga fa mo nga fa pena ia e mala au ia ile numera le nai pe ona follow atu ia fa tonu ia me te fina ngalo ai ia on fa tino umale la tou ia le lawa fa ilo mai o le tauale na o lo iai Vico Western Union tasil tala Amerika lua tala fasu malfitu sene i Samoa o le money transfer lua tala fasu full mo le ono sene Samoa le tupe e mawai ia o tūlanga na o le tatu au unanga a le Arupio Junior Canceria Market le songa ya Arupio ma le whanetua ia fau whaftai tele na fau ia o le na o lo iai a lo whaanga moli mai mo ainga a lo whaanga le tamaita ia Victoria Fesolai ia o lo moli mai o na lo whaanga mo nei o na ainga uma i Utah ia whape fo i California nei ia
o i lava se fale asiu o a fiom papa au ia i so se vaenga lava Amerika lei ai mese lava Utah ma California ia o lo momoli tele atu o lo faanga te maita ia Victoria fesolai mo utu umalava ia ai ole a faalu tele fo ila ia ile pesele nei ia ntal sangaina fo i eleisi fale asiu te maita ia rosa ia e momoli fa tasi e lo faanga ia mo utu uma fale asiu si mara fa Na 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 yeah. Pala pala malililan na pili ali may etena fa I know I na olalo enga tai no to at se fusula ite pa se fu ilo to olito e ina little to wa ina telele lo fa telling silly talo na lewe maloi ele sawe sa fiko familo tali o te langai wa me wa e mo to fight to wa oi e manu to ina upune si o tali e tamalile fa sabili mai isi fo sa wile to ana se isui to silo tilo fa fo ina lo nganga Umatala umanota sa olotolo uitu malo tukulanga anatula imaya olatai milene yatato family falem se vai malu fili e oela fa susu mawale vai fal mawale vai tipo mawale best fresh malulu ito fayo le site si yo me fanga malesu so onita size 2 so sa me la voy to fito me faye mo umala we fale asi fa so really mai isi fo sa wile tu ana se isuito silo tilo fa fo ina lo nganga umatala umanota sa olotolo uitu malo tukulanga anatula imaya olatai milene tato fa sa mili mai isi fo sa wile tu ana se isuito silo tilo fa fo ina lo nganga Umatala umanota sa olotolo uitu malo tukulanga anatula imaya olatai milene tato ulinga ali imafai pule amatamai mga manuia imawala tofa faale tu afel fanila umafia yato aloto tumawlita talo manuia umafaiva Ola pule tonu if I so ositonu motama mainga fa sabili mai isi fo so ile tu ana se iso silo tilo fo ina lo nganga umatala umanota tolo uitu malo ulanga tula imaya olatai milene tato fa sabili mai isi fo so ile tu ana se iso tilo fo ina lo nganga Umatala umanota sa olotolo uitu malo tukulanga anatula imaya olatai milene tato o le ua tula mai tatu taimi tos hulmare ono minute ona tā leo le tula e valu. Le ua mata watu to e tasi le tula ma minute valu. Ia le tātou mafutanga e le nipo. O tala e peo na whafonga ina e le fionga ia le lua. Ia. O tala to mua lava ma le ulua i upuna saunoa ia le lua. Ua maliu le tangata. Ia whasau lava ia
le menga o le tala. Ali alene. O le tangata ua maliu a toa le ono masina talu ona maliu. O la lata i le fitu masina. A o le nei lava e le toi pisa mai le ofisa o leo leo. Po feo ua fai e la tu sa ili ilinga. Po o le mea o fai se sa ilinga. E pena upu o le fola fola mai. Manga ngana mai. Fa manatu ele ainga ia le lua I feilo inga mo le tustala. O le isi lea manulauti o le ngaso longa o road shows a le whaatua le tua sa mo o tasi ai le I whaia le palota ia pelila. O le whaamua mua tangata. Ia o le langona lena o lo whaatali bea iai sinei ainga whaabawau mai e o mai ai le taimile nei. O lo tō mau bea mawhatianga I sinei ainga. Matua ma le whanau. E malalau te lenga o le ainga. Aisia. Ana whapea ua tu ifo malie I le tunga mau, le tino oti, le tino maliu o sia talavou a ua malie fo I ai fina ngalo le ainga. Salo ai ua mamae atu, wa mataona ngalo atu. E wia ina ele ngalo. Ai pei fōlinga maile manatu ua pei e maa le avenga. Ina ua misi ma le mafutanga. Ai o le mela lea o le ua tanu mia le palapala le tino maliu. O le tangata ua maliu. Whaafua sei o na maliu. E leo se awala na mafauwina ma le taimi o le a maliu o le tangata ua maliu. Toi le mauti noa le tangata na maliu o le ua maliu. E le mawhaila o na wawe matafi e se whanua noanga. Ia maua ali mai so enga le taimi mua a o bebesi fo il sa ilinga o le ma le pisai. E whapepe o tau a whaina ai le mafau o le tamā o le ainga. Le ua mantua. O le a whaina ua a whaina ai. Mbabe o naita. E nisi upu ua ita ngofie. O tūlangana. Le alae o mai ia sone. O tai atoa le fitu masina. E le o mawhaia o na ngana mai le ofisa mana matanga ruenga o leo. Ise ngana e manongi le lei. O le winga manisi wha amatalanga o la utala lea ise ini upu ma se tala e manongi le lei. Langa ele wha amaliaina le wha alongo. Tusalava pe tate le tau iai, te le iloa, te le malama ilo fina ngalo. Aia te aula o le tau wha amatalana atu o ulangona. O te le tau I le ainga. Le aia ma se vaenga lava I tūna lua o sia ainga o te tau iai. Ai le te alo uita ma le nei mea. Te le fia ia. Mai ti ngā ai le mafofau. Le lawa mai le wha amtalanga leo. O tau wha fofonga iai pe on sau noa le lua. I le manongi le le. E le longo le le. I lo wala wha manatu malau wha longo ie. I le talia I lo manatu. O le isi vaenga. E fau la vaenga le tala leo o wha longo atu iai.
e whapea wa vatu le li poti a leo saina. Na o lātu so ina. E whaura lau whaalonga o tā ua leo saina. Pa wale vaenga na sau mua. I le teimi whato a wha ma vai a ia le komisina o leo le na iai. Na alu i New Zealand si i mai iai i na ua whato a tolu e pe whaaso talu na pa ulia le na whanua i lungo le au i sa le longa. Ai alu rol si ngā mai al komisina o leo na New Zealand. Ele i atoa se lua mai aso talu na i New Zealand si ngā mai al komisina. Ai whaasala lau mai ua tofia ai le tamaitai i te tonua na matanga ruenga leo avea ma sui komisina o le matanga ruenga o leo. Ua o le manatua le suafa o le tamaitai sui komisina. Le nai whaai ui a keti. Le alo le tamaitai, le alo le o sia li fo ile sa sui fonga fitalai paia inga taluai. Ele ato se masina talu na se ei mai ia sui komisina ia keti ile no fo le sui komisina o leo ma le matanga adwenga o leo le atunu. Ai sau le news. O leo wa mai fafo. A mai le talo sanga i Australia. E so ni atu leo Australia. I le sue ina na faali mai ale ata o le tamale. Ia, o le ata e pu e mai fa au tafa le tu o le van pa e le ta ua i fatala noanga i lunga o Facebook. Ale tina o le ainga manisi. O le tal o le fa lau telenga o le fa mutalang. Ave le ata o le ta vale le na i Australia. Male talo sanga leo Samoa. Se fiso soangi ange leo Australia. Ia se so e ane le ata le na. Ma fiso soangi atu so enga o le fa la velea. Ona ele aini masini Samoa e fa tele ai ia ma fa lata mai ai le puenga o le ata o le tamale. Ia mo nisi so enga au ili ai. Ia na umalona fa saulena. Ia le lea roi le fa le ngakala. O le winga o le fa mtalanga su foina le lea i le fa le tala le na le anga o so se mea le lea i se makangi malosi e le koe mau. O le winga lao le lea toi mau o le na tala ina ua le lea i le fa e le i koe manu i fua i lunga se isi lava fa matalanga e fa pea ia o le ua maua mai le unga o su enga leo Australia tu sai ma le talo sanga ale matanga ruenga o leo Samoa mo le fa me lave leo le hit and run tupu mai tele la Sofia o apel le se mea se ia o mai lai la so ina ua a mai le li poti o tala o mea i Samoa ai ali mai lan mena ai sau o le su enga leo Australia ia a wadi ali mai lau makapuiki ia ma la kususu fa tasi ai mal fa punga la leo te ta o le manongi le leian matanga ruenga official leo ele lava moli mau e fa isi moriang e te taula ana o Samoa ai o su e mele o le isi fesile taula na tau i tu o le mele o a me fua i ai mori mau o na lava lea. Ai o le a fo i se malose a mori mau e matu e sau towi unga o na tofa apea mai lea ua le lava. Mea iana ta ua mai le news ma le tala mai Samoa ua uma o na o lo iai mo ia wha amatalanga a i lātou na
whaafoina le taʻavale i le car rental lena. Ia, ma le ave taʻavale na ia mai sa fufulua le taʻavale, ia pena pisipisia ini angi mesa i au kafo le wala penga pisipisia ai po ngi mea whale tonu, ia pe o se koko o kaulelea o maliu, e po alava, ni mea na mafuaina fufulu. Ia whaatasi ai, ma le toi whaia whale leo o le whale tonu o le mena. O ala me fua i ai le malosi o ni moli mau, o na whaonga ina lo le leo leo e anga i eise moli. Ai o fea foi le sao, na ave i ele tal sanga mo se suenga au ili ma se suenga malosi, o au se talia po saina. Ia. Ai o le a foi se tala ale a inga, po o la to fa so ta ia, ma fa tala noina, le fa tua le tua sa mo o tasi wa le wa pale mai, e ta ia le malo o le atunu, e fua i la lato folanga, malesi vaenga o la lato manu lauti, ia po la lato manifesto, e fa pea o le vaenga ta ua e la walunga e o lato manatu, e fa mua tangata. Mena fia fa longa ia, po le ase maninonga mai o le nei vaenga, ia e tu sai o le tanga. Ia o nisi fa matalanga na, ia e pe fallinga mai o le naua mo le mawina mai foi e le fionga ia le ilua. Le foi o tatou manino mala matu iai. Wa mata na fatino folanga ale fatutua i le tua sa mo ta se tu sai mala lato manifesto po lato manulauti. Ia na fua iai le malose o la lato campaign i le temi o le palota taluai. O le ua pa u le 2% o te tongi o moli po le iltise. Ia, o lo fa pena foi ona fuafua le isi foi fa ma venga ala le tau o le sua vai tau mafa. O le isi mea pe o le ute manatua na ngai foi ai fuafuanga le fatutua le tu sa mo tasi pe atula mai fai es fa ma venga. Ia o le tau o fe malanga inga i le va o poru nei i va alalo i mud fanua sale longa mo e fe malanga i se la fai mo poru. E pe o tūlanga ia e o le manatu o vaenga ia sa atangia i le whaalau loina o le manifesto o le whatutua i le tua sa mo utas. Ia male au ngā lea pe o le theme lea o la lātou tau ma whai e tūlai mai. E wha mua lama tangata. Ia, o tātou maua fo i whamtalanga e tusai o taluanga fo i le nei aso. Ia me se fo i whataluanga nisi whalua lesi ma le tio, ma sui fo i o lo tātou o tunu. Ia ile mawhatia pea o lo tātou o tunu. Le anga talu mai lava le tsunami. Pe ua a matao na le liwa nga i me mawarulunga lo tātou o tunu. Awa o le ua mauti noa. Ele ai a se me whaasawina i no fuanga i nuua lalo. Nuua lalo lo na winga o no fuanga maua lalo e taula lata i le sami. A o ai na whaatino mai le vaenga o fuanga a le atua ma tupu se ngalu. Le mwhaion whaasawina se mea. E o lamba le soifua o tangata. Tūlanga lai. Pe o lau le liwa nga iuta ia. Tele o tangata o le atunu. Ia ai ele pi la tamai al tsunami a ua loa ona fai iuta ia. Tele o tangata.
ona o le mafuanga wa to tele le faita wa fa yo tanga to ai wa uluola ai yo na amata lole ona tala o le tuaanga yuta i no fuanga auta o fuanga maururu ia mauie o vaenga ia mana umia na umia el soifuanga o tangata o le vai o le isi al na me maulunga na umia tele il soifuanga o tangata ia male il tise ia o le ai ala langa mai le vaenga lea le ua atu matua i whaatinga talinga i le pisa. Mui ane i lea, vaenga o le soifuanga. Whaalea ane le whainga malo fau i lea, vaenga o le soifuanga. Ia oi whaalea ngai. Oi ato e sai. O mea umana whaale tonu ia i lato. Ia tūlanga nai tauna o tātou mawhawhau a tili pe iai. Ia. Tu sai o tala mai lo tātou tunu i mena tupu. I le nei aso peo na moni mawina e le fionga ia le lua. Ia ai tātou peselea. Ia ona tātou anga ilole le tātou polkalame whai. O te takalongo atu pea Samoa, o mana tulele e o la tupulanga, awa se manuia o lo malo Samoa, o tupulanga o nga. O te fitatala i to tonu a oma, inise wai painga o va aya yo mata, tonu le taulanga inise o tama a oma, a asa o le fia misa.
fautua tupulanga. Lenga tol mana be misiru kisua ia. Ma le isi fo le na fa fianga ia mo i tātou i le ni vaenga o le fiafi. O le upua u masani ai tātou atunu. Samoa e le o se o le atunu tofi. E le o se atunu taliola. O le o te maua mea sa tutupu i yaso mawai. E whano le soifua o stangata. E whaatino ai mana onga o se isi tangata. E sui ai le ola o nisi tangata. Malama le lei. Winga o mea na tutupu i lo tātou tunu i ona pō mawai. I le tutupu mai upu nei. Ia. Ai a whaere vesili. Ai se aua. Whaasino ai sa mua e whaapea o se atunu tofi. O lea wato e tau talangia pe ama o le 5 tausanga taluai. Le matua o le nei au nanga. Na amata ya por kalame ale sa afel fai oi. E le upulea. O facility tele ana. A whapeo sa moa o le atunu tofi. O ina tofia. A oa mea sa tofi. Silina. Ai o ai foi. Ma o fea foi. Na au mai ei nei mea sa tofi. E manino ale tali. Tātou te oa i le fōfuanga le atua. Tātou te oa i le amatanga o mea. Tātou te le mai loa fo i pe fia tau sanga. Na ta tia ai, na ta tia ai la motu i le la vaenga o le vasa Pasifika. Ai fotoa ai nai tangata. Ia la ta tia ia la le na umi. E le ise seo tātou e malama iai. E leo iai fo ini wha maumong o tala wha solpito o lo tātou tunu. E manino ai. A wae o fo ili ni e tunu uia. E pi e tau wavala mai le teimi tau nuu mai o le au papai i nei. Au tangata e ona le atunu o intia mumu. E le aila e leo iai fo ni ala tau wha maumonga po ngā whea e o mai eila tau na mafue o nana no fo i nei. Ai nā o su enga e a tangia mai ai. O le poto ma wha atisi o tangata intia mumu. Nai loa ma su eina o le wha awau su enga tangata poto o le nei atunu i mena. E pi ali mai ai. O isi ata mai sai i le whaunga o le olo fo i lea i Paperonia. Ia. Na tatia ia la si toi fo i mai wha lata mai lo tātou tunu. Ia mea lana. O le tali ala. O mea na tui oi. Na tuu mo mue le atua motu i o. O motu sa tuu e le atua i o. O na autova atune ia i o tangata. E se tala e leo manino tonu bo feo ta oto ai se tali tonunga
e whapea o isi tangata e fōlau mai le atu Asia. O malanga umi na sau mai lunga i Asia i titi. Se ia o mai i fiafe tausanga na nonofo ai i nā tu motu ma fōlau mai lava mai se ia tau ai tau nu i Samoa. O na vea lea mo la tu tunu. O le isi tala e whapea o tangata na ola i nei Amerika i mātu, wa whetau wai, whai tūringa, so sora le au pala ai ma tangata ua vai i taua, ai tūri loa atu pea, no nofo i se mei la lo Amerika i saute. Ia, tau nu atu le atu nu o Peru, ia, ma toi whai ai nisi taua. Tau sanga i tele, o e na so sola ese, feosofi va anga i atu i se sifo. Tau nu i Samoa, no nofo ai ina, whai mō la tau. A whai la o tali tonunga na, na watu lolea, wa whai mō i la tau le mea na tu e le tua i o. Whai mō la tau tofi. Ia maua mawai, e le ngata o ainga, wa amata o na tupu tangata, ia, maua amata whaona tau te tala mamala malama i ngana e tasi. E whōringa mai la, e le ese ni tu a ngā lalolangi na tō ai tau nuu i Samoa. Fua il tasi la wōringa ngana i tu tonu o Samoa. Awa ana whape fōlau mai le lai tūlangi fōlau atu le nei tūlangi a tonu o le a ese inanga ngana. E wea lai na whape ane na whai mano nofo i oini tausanga i tele, a iei ane manatu o tangata i nao na po e fia su e pea ini mea fau na mafuai o na toi whawhau wa ai toi fōlau ese. E male upu ane nā male talitonunga le nā Samoa. O Samoa na aina i atu nuu taitasi, ma motu taitasi o le Pasifika, ua whaatangata i nā atu motu. Ia, e pehi fōlinga mai e whāua lunga le nāla ngona wha Samoa. Whape o Samoa na urua i tō ai tau nuu i Maoli, i New Zealand. Iei foi le lātu tala e whape o Samoa na urua i tō tau nuu i Hawaii. Ia, e se foi la le tala wha Hawaii. Ia la ta oto ia, ai mō tofi. Ina ua no nofo le leitangata, ma ua oluola. Ia na matalole o na whātu whatu o lātou, pe o lātou whainganu, o lātou matai, o le tūpā o ta maitai. E mai ua ina tuputele. Whai tofi ngā lea, whai to tofi atu ia. E ma tā whai oi ma ngafa e whitu tonu i lea i tu ainga, ma le i tu ainga. O tofi na. Se ia o lava ina saulava, maua fo i si tofinga, i luma mai, ma tino mai a ina ua tau nuu le lotu ma le tala le leia Jesu Keriso i lo tātou. Lea tātou te sapi ma ai nei le ni vai tau. O tofinga na. Tau nu atu ia misi au nale na watua, a mata o na tusi o tātou tangata, le ua tātou mawai tusi, whai tau, ia mo tātou mawai tala anga o mea sa tātou le loa. Le la tātou te mawai tala na. O au ngā aso na whai e tupu mata le au tama a inga fo i ona pō mawai. Ia, o nisi fo i wha amatalanga, ia e amata mai na tupunga mai le upu le na il temi whaat polonga ina i tangata mai tonga o tātou tangata. Sa tali i ola o tātou tangata fili. Ia umawai atu la. Tūla i mai lo upuna. Samoa o le atu no e tofi. Tofi le me no foil tangata, tofi le te me tau talai. O le alava le tu ai ngā matai,
e matai al tangata I longa ale matai I tutonu le fale I longa le matai e nofo mai faful paulo lalo le ulu. Ai a le fōringa o le upule na ia sone. Po fōringa mai o le uto e taula langa mai. E ui ai no e whaapea o Samoa o le atunu utofi. Ai awa ai I winga ma mata whai oi e whaatino le te mile nei. Ua le oto e ma mawhale upule na. Ua le ano I tofi. Ua ese tu ai ngā tofi ia ua momo'o ma sa afi ia I le loto. Ua le oto e ma mafi ma pele I le loto tofi na ma malu ai le atunu. Ua le ano ma ua le mana nao I tofi na nofo file mu ai le atunu. Ai pi o tofi e mati ti e ma maua lunga ai na I tangata to la I titi o le to tasi o le to lua o le to faha po le to fitu. Ai taliola I loa le lau te lenga o le atunu. La le winga o le ua whaonga ina le upuna le taliola. Ua le popole I ola o tangata. E le o toi a vea la le soifua o tangata e puni ai se mea mai fili I o anga malamati ai le soifua o nisi. Pe wha maria ina I fo I se to sapo, I se to tama I o seis. Ai ua tali lava I le tauti ngā, ma le saha I linga I lima lava o le tangata. Mea e file mua I luna ola. A tu fo I seisi tu. Ua folo lava e le tangata ia ona la ngona e tali ola ai ona manatu. Wha maunia ele nei. Lua se fulu maono tupu tau sanga tu lai mai le vaenga le nei ta ia le atunu. E tali ai le file mula ngona. O le file mu fuilna. Na tau mate ai la ngona e ola. O nisi wha matalanga. Ua ova file mu te le ola. Ua loa na file mu le tunu. E fai malia si au sai. Fai malia si au tumumu oka se kau o loa I ngā akunga ka. Nenga le whaalonga kua I ngai milionga mai mea lo fai fea ma fea. Au le ngai ai. Fe ingo mai kukongo ka longe kunga. Leva na taliola manatu. Aisea, wa leva na file mu manatu. E ia se alanga. E ia se leo. Ioe. E fai malia si awoi. Lali mafua. Wa leo toi mamalu. Le apo tofi o le atunu. Le anga wasi tofi le au lea lolofa. Wa mapo tofi le au wha maua lulunga. O mai fo ila le temile ni sepe o ka fiu vo I whai a upo. Ta fiu vo I mawhau ni manatu. Talu le leanga o nei me ututupu. Ia maka whapeange se wala vaya ngā loko leanga se. A fia e ko ua ko loko leanga man ko kau wha leanga. Ana le leiloto.
e mau popo fo'i manamu lelei le apoina o tatou tofi. Ana mamaloto manue le taliola manatu. Awa o le leanga o le loto e pala ai le loto na mafua ai ona fifi le mupea alai oi yenga pule ya le au fia o pule ya po atu inga upu la lau ile atunu la lau i kangaka le no ulele tula i mai ai langa sunga le pisangei nga fa kusa longa o i maile tu lo wa fa fonga ele ya se leo ya se leo sis o levona taliola manatu ali liu nisi fa punga fa faingo o levanga pala ai mangako e ya se langona se leo pe sole ka ko ka kari fa le kuale fa mani ka ka le kuile pali o maile ale ai rua ir ko fai pule ele wa ve masu kai ka levanta liola o to manatu esele me wa e le fa mo i tofi o le tausingi i tofi e maua ai le no fa mamalu pea o le atunu maua ai le to amalie ma le file mo pea o le atunu au tausingi i tofi e maua ai le pawa e oi ma polonga ma taliola i pea la ngona ma manatu o le atunu e oi wa esele me o fa sanga e le apopo ino tofi ai ali liu i me o tofi me alofa le tua sole ali ie me alofa le tua e fa sa fua mo le manui o lana whanau ai oi e le tala i le tuspaia e se le matango fio le o ongala ye le manatu le tamalo o poasa poasa o le tangata o le ainga o Naomi Naomi fo i lea le mother-in-law Ruta ma o lepa o feoti la ia le whanau tama a Naomi ma liu atua i malona to lua wa le ainga le ana tili ola i Moapi ina o te tele leongi i lo lato fo inu na toi lea ola i le olanga wha Moapi o waita i tō lua o tamai o kilionga ele ngolisi o i fo ili ngolisi e o lata i tō lua lai o lepa ma Ruta i o whaalonga mai Naomi o toi whaafoisia ele tuol te mau a inga i lo lato ele on tau fia foile ai oi o malama o mau manino le tala ta pena o le alu ia e fia soi mai ka mai la ko mai kai e fa ko longa me ale ai che o mai o oi to sa ili nisi lua tane o lo tala volu ia o le aia se lo manga vai koe whapenga o whai ele mea. Ia no
O si taile o le pa fo. Ya le matango fie o le tani o le tamaita e ruta. O le tangata na fuli tua i ona tofi. Na olai. A ua manatu le loto. E so e ni tofi fau mo ia. O le loto na ngā wai ina ua alofa mausi usitai le alofa mai le tua. A o kengi o ngu ese. A tango fie o lana tali. Mawai upo e lua. E tutusa tu singa e le ese fa leonga. O lou, o lou, o lou, o lou. Whemia. O le me te alu iai. O te alu e fo. O lou nu. O lou nu. O le me te o ti ai. O lou atua. O lou atua. Me ke o ki ai. O ki ai fo i luka. Se le manai o le nā tali. O le tali o le tangata ua le leile loto e nā te tapena mo tofi fau. Tofi e ola. Ma maua ai le tamau ainga o le tua. Ana manino le le tala. Ua fai o. Na ola mai i mea na ta uru i lalo pe a o le saitoa. Le au ngā lulu e saito le whanua o le tamalo le opoasa. O le sifo ilana tu malia o le tala. E mata ngā tele le tufa Samoa. Ale na tupunga mai manuia. E mata ngā le tufa Samoa le kolo kolo se kamaika i le meo moe e se kamalua. Se le mata ngā. Ioi. O se ko ilalo se ainga ai lo se kalafa pe se la kukenge ua kolo kolo i o se meo moe i se kamalu. Men tatu maua le tala lea. Na wha atonu e le in-law. Mother-in-law. O ngā ngi e moe le kamalu le me wha savili i ka riki o seiko. Ka ili whaisu o fumanga ia mau ule lei wha mangongi ngā alu lea. Aluangi lo e moe pia i kai me umainga ai ma ingu. Nanga wainga i ngā kororole i. Oi nā. Mana mana maltala. Whapupu. Oasa. O whai mana maruta. Whanaule la tama. O peta. O peta lena. O lona tali o yese. O yese lena. O lona tali o tāmita lena whai matupu. Isala elu. Le ngafa lena na wha solo mai ia. Se i tau mai le wha aola o Yesu. I lona i tū tino tangata. I lona ainga wha tangata. O tofi. Tofi na loto lotoi e le lofa o le atua. Iwe. Tofi na tangia ai le pa ia o le atua. Leanga nā mana ia mai le atua. Le tangata na li liu i ona tofi i lona no moni na whana waina tanu le pute. Ai ua wha Sofia i le alofa. Ina ua vai atu. O le ata pena le tina o lana tane ua maliu. Ainga whapeange nge mga kōruka kālo whai silo matua. A tupu ne se whanawelawe le ala. A o le ala walu te fia fia. O i ta fio la e po i atua i ai. A tono le si nā vaenga. A tono se si manatu. Po ai la tausia i o.
Longo toe lo fa ise ainga. Para fa fe na ola le toe mau se malo se nga lue fa ise tonga saito. Na mafuai ona liu le loto. E o pea mo le tina o lana tane. Tangata ta pena le loto e fa ofi ai tofi fou. E se fa auta le i tofi na moa. Tofi ta pena e le atua. Mai ua pea na fa pena ona tausi o tātou tofi. Leanga na tutusa foi ma tofi ia u te tā ua i le tala o le tusa pa ia. O tofi ta pena i le atua. Ale e se senga. Ua whao malo tangata i o tātou tofi. E le ia o le taunu unga lena. Taunu ia i le whatinonga ma le tausinga le leo tofi na mai le atua. I le tala lena u whaamatala i tua ia. Ruta manao mima. Ta malua le bosa. Eoi. Mai mau pea na wha pena na tau fiu tātou tofi. Wha mamalu o tātou tofi mai le tua. Tausi man wha maoni iai. Wha safua ma tausi le lei a wale manuia lau tele o le whanau o le tua. A ole ai. Le lau tūla i mai le whainga malo. Lo te talo maana pongi. Ina ia alo whangia. Toi wha fo ia sia tātou upu ia i le pa ia ma le mamalu sa ia i le upu. O Samoa o le atunu tofi. E le o se atunu taliola. E uia ina o le o toi mali liu ni se taliola i meye a ola ua lewa o na tau mia. I le polonga. Se wha utana le wali ali mai. Lewa na le feinu nei nu. Ala e taliola o la tu langona. Tau mia langona. Whaafitai o le wa amatau na langona. Ia. Ai tātou te talo. Ina ia le lei foi ona whaasoa e le ni vaenga o tūlai mai. Ma toi wha foi o tātou tofi. I le mamalu sa iai le amatanga. Ioi. A whai ana ta pena lo tōtula i mai wha tōtua i le tō sama o tasi e le tua. O si ta e le ngangan ta pena. O le te talo maana pongi mo tūlanga ia. Te talo pe le tua. Ina ia tautu nāu tātou tofi. Sila i loto ua lewa ona tau mia ma tali ola. Tali lawa le tangata ia. Ona mana onga ola. Le whata a matau na lalanga mai lunga. E leo toi malingi se toto e tali ola ai mole. Ia. Ai a manatula i mena tutupu. Fai mai forfolanga. A mako aku o le wakalo mako i kumalo i aku i kai. Ioi. A mato atu la e ke enga mai mako. Fa pia lole o muli muli. Ia ona o mato o lole i se isi tūlanga. A leo fai kia mai leo ako ngai leo malako katika. So leo o konga mua. O tōna mua usu. Le lau ato mato i tū malo. E ui alange o kofai mai e o aku maula mama. E langa i ale me o le tāpena. E le upo e whai tangata i le tāpena. Le tangata i le tāpena i se mea o whawheiloa i ia lona mātanga ma lona māsiasi. Ma fuanga waranga o leo kapenga o leo. Anga le vai mai aku koi kumalo.
E lo ingo le kaua le menga. Ngai kua manatu na. E nana wha upu mai wha pea e watu maula e wha ula i. E langa o lo iei mea le anga o lo te tanu i loto. Wala tō te sa ino uto vai, ma utau fituli atu leo leo mtalita. Sila awanga o kou kaumwhai e vangi. Ya, ole nā. Umarolea, whaatūro la au lalu le ulu. E pe anu whai atu se o kau fiu fo i whaingi kala. Angai, e lei lopo a whee umai. E le lei ia le whai atu sa o ia. Wana whai ele leanga o ngā loko. Se vai ai. Ole mea monia. Whasisi fua. Ale ita o etu la epa ia la aulio no le menta pena e la auliwa. E le to e pa ia i le au le spun siliva. Ioi. E ko anga pe ola fa folinga va penga. Ale la sa ili po fe walu e ka ko milionga. Ioi. Ole upu voi va pea. Olo ala langa inisi auto supporters. Tua tu pe ia mei sa mo e. Fai sa mo. Fai mako ingi. Tono e sao. E sao ai le ao. Mai le fatonua mai vo e se isi e matou. Ioi. E leo se fatonunga vo i le matu ia te utou. Au kala ku sa au kua. O se kai kalinga vo. Ma kua kele o koua e. Whakama o koua mio. Ioi. Te mine i le tangata ua ulia le fitus furumon tupu on tausanga. Anga ilunga. I le koe losi ia koe ngā me whapea. Te mine o le tausi mamalu o lona soifua. Tausi mamalu mena foa ia i le atua. Maka penga langa malanga. Maka ngā kiris ngā ka makua whapengi ia e. A mio pio a mio ka mai lo makua fuile. Mai ngā whaaliali mai o loto e le lea. Ma la wala nā mau. O le lotu no gouta pena e wha upwa pe o le lotu o le wha le lenga. Soi e le tua. Leanga ana iain ana ta pena i se loto na wha atonu e le tua. Angu wa yese swinga wa ai e le atu nu ua te le se swinga wa le mai. Ya le memoni ale lotu le sa ai koe fo ia el kau wha leanga mani mui na songfua. O to te fa ole ale atua to te tau ole lu mol sil fanga le atua ai mese mako la mako fa longo malu mo kanga ya le atu nu ai mese tu malo e fito le afianga i mo le palota te le ame fa le ton I ila ma felan ran wa il tutu o fale ile ya ai leo sa loto tutu na fale mana tua ile fata o to foi le a Yesu fale le o faulu o papa ai sa la le wingo na mana to le so foi e sa wa fa ka ko Yesu ya fale le kuzamo mo ya le mau ala mau lungo le kalf yo kusala ku lungo le ngonge alu le nga fatia e nga tupulanga e nei taimi ona tutongi ya o mai lo le senga ko avela ko fale ai mo o ko ia ya o tal sanga le nama tu ola lo atu ola vai ngi kai mi fa le nga ko loko
keu le loko le kua. Se fifi le mui o tau manatu. Te pena le manatu o wā so toi o le ola. Mal soifua. Maka ngā kele uko mākua e whapenga ko winga. Ia o tātou porkalame nā o sa awhir whai oile ne yaso. Ele manatu tātou talo mō tātou tunu. Kalo foi mala uoli ia moe le mui ala I ful tau whaleanga ma ko kalo pē mō lātou. Ia whai aua maua se manatu mana ia le nei tala tātou whai tau whatasi ai. Mau se kaimi koe fo I whai kau le luka. E leo le luka fo le evengia le ruta, le tu se ruta. Whenga inga tuai. Ia. Anga iaio na ia o ngai mauina. Tātou talo mo le palota le tātou tunu. Awai pe fōlinga mai o lo file mūpea. Ia ele mai loa le moe noa ma le lau whale aina. Ina ia awani tino mai ni popoanga e whanonoa I tātou. Whalongo mawatu. Ia mai ia mūsu ia nganga o lau palota. Ina ia tonu lau filfilinga. Levan ta alunei tangata o tātou tofi. E voi la isi mea ia e fauto a mapuna mai nei. Ia e mese ai le tu malo lea na fisili ai le. Le ini vai. Le lei awala. Ia e 2 miliona ta lale o mau nei. Na vaku I Amerikangi. Fai ai awala. Fai ai vai. Levan ta alo tangata o tau tofi. Ia. Ma ta lane le tato whainga filfilinga mal palota o loma nei. Palota mole vaenga whaup whai mal whainga malo e alo lofa moni mo uto. Nai o lanto loto mamanatu. Wha mua tangata. Ia. Ta so pesele. Ia e wha ma vai atua ia. Sa afiel whai oile nipo. Simanwa. Alofa I tua oi, ae malana. Se ia muta, lene folana. Fa'atutua ma fa moe, ia tu ma pea. Aole alofa ia fa sili lea. E o te tautala I ngangana a angelu. Be fai moa ule lalo langi malona manalu. Auna male alofa ele toyanga ubi fofonga lo ufa auna. Alofa ia tua oi, ae malama. Se ia muta, lene folama.
tutua mapa moi moi ia tu mapea a ole no fa ia fa asili sili rea Atua pe asa bali iala nawa pa amoy moy e malutia oe I whaingata Ia manatua ole alofa Ole alofa ua sili sili mea umana Alofa I au tua oi Au e manaka Se ia muta Vene folauma Tutua mapa moi moi ia tu mapea a ole alofa ia fa asili sili lea a ole alofa ia fa asili sili lea Ya, atonu o whaamori eino fo i le whaafonga anga, ia si ufonga mātango fia o le male mālie, o le sunga ya suliveta kurene, ia pe o lana whaafia fianga e pe o nautou whaafonga maine iai. O lea ua to se fulu ma le tolu ne minuto na tāle o le tūla iwa. Ia, e le manatu Samoa, ia, o la poi nil tatu po o tongo foi malama to I fa wau le to tua si fongo le tai fo ia ai le I fa wina lan tatu por kalame ma va tu se matu tala tatu te tama vai ia ai le umalenga fa aftai no lo to a fio mai foi mal tala mai o au tatu mafuta le nei po ia ua mātango fia le ua tau mai lona whai unga ia e au no lava ma nisi vaenga e tātou te whelautoa I aipe ese ai o tātou langona ma manatu. Le te tila nganga whaaftai o no tau filfilia pēr le nei au nanga ia e whaasoa mai ai o tau manatu fo I ma whinangalo ia awai ia vaenga fo I pe on tan noina le nei aso. E se fai vai asa ma se mau mau. Ia mātou whaololo ma au ai lo whinangalo. Ia fai wa pa o papa fo I sa mātou leo ma ua le longo ta mali fo I sa mātou wanga I lautou mai mwanga ma le silfanga al tainane fo il whaafonga anga. Ia mai malu I ami fale lautou whinangalo. Mangalo so mātou whale tonu. Ia ai pe an tau tala I le taimba mai. Ia I tutongo pe malama tātou tau whaitalo pe I le tua. Ia I le soifua ma le ola whatu mawina. Ia tātou tito I laurua fisil whaia I se tae au mamua. Ai o le nei pou ma manu mai. Ia ma whai unga whai o ngā luenga I nisi whai o tunu. Ia ngā lelea tua I lautou soifua. Tātou whailua I se tae au mamua. Ia I lo nanga lele tātou VIP ia te ia I leo noa. Le nei po, ia o autou ona neo soifuina mtu ile ma te whatu wha soifua atu Samoa, soifua ia.
Fai mai a sau upu se o whaalongo atu se upu alofa I a te au ina me I whai a fuale ani o maulalo me I a vea I ta